Приходит новая власть и думает, все было неправильно, надо делать все по-другому. Буквально ыла дьэ сотору дьиэ орнамент оҥорор диэн олох сыыһа. Водостоки. Ити туох проблема дыһатыр? Архитектура не туох сыһаннааҕый? Мы тоже можем положить гранит, но наш гранит не будет лежать так в Москве. Чурапчыттан наһаа архитектордар бааллар эдэр ыччаттар. Оказывается, практика наших подрядных компаний деньги зарабатывать на земле. На красоту тратят вот столько. Именно бэйэбит хамсааһын тэрийиэхпитин наада. Онука башы чукка холобур көрдөрөхпүтүнэ биһи маннык дьугускайбыт бам буолан сөптен. Чем дешевле ты делаешь, тем раньше тебе нужно будет заниматься реконструкцией. Муста проегын кимнээх утвердиген аллари? Аны сметата төһө буолуо диэханыгыт? Бары харахпытын тиэрэ көрөбүт. Дьикимэтей олоо хаганы главный архитектор диэхтэрэ ди. Биһи задачабыт дьон хараҕын уматааһын диэн. Прометей кварталы обремените олох частный собственник туттаа ди. Биир иккире хостоох квартиралар булаа ди. Ону гетто диэн ааттыыбыт биһиги. Вот. Озеленение хайда 6 миллион буолуохтаа. Бу 6 миллионга туу целый сквердер ол 2-3 миллионга көрө Хайдах буолаҕыт диэн сотон мистилер. И это все возможно. Просто нужно очень сильно захотеть всем. Дороолорун күндү доҕоттор, бүгүн сөҕүҥ подкастка иккис кэрэ аҥарым уонна эмиэ бу биир олорун, наара бу олорооччубун. Республика главный архитектора Ирина Дмитриевна Алексеева. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Хай настроение хайдай? Настроение үчүгэй. Долгуйуу баар да бу подкаст иннинэ? Да кыра бар хим биир. Ханнык баҕар интервью болна хим биир кии долгуйар буоллаҕа дии. Мин бэйэм долгуйа олоробун. Ман үрдүк уолталаах, үрдүк духовностаах киһини кытта интервью буларым бастакы быһылаах. Инники наар урбаанньыттар, спортсменнар игин диэби курдук буолааччы. Хөп, чэ бу кэпсэтибитигэр киирэбит. Архитектура диэн тугуй? Туох оруоллааҕый кини бу уопсай олох таһыма үчүгэй буоларыгар? Архитектура диэн биһи тулай гэбит хайдах буолуохтааҕын тупсарааһын диэн болар булаҕа дии. Күннээҕи олохпутугар Ханнык баар киһи архитектураҕа иһин биир сыһыаннаах. Сорохтор били архитектура диэн наһаа туох эрэ үрдүк баайы олох туспа хайысха иһин диэханыллар. Ол гынан баран биһи олорор дьиэбит, таһырдьа таҕыстахпытына тиэргэммит, онтон ырааттахпытына нэһилиэктэрбит, куораттарбыт хайдах тупсаҕай көстүүтүн иһин биир хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Тоҕо диэтэххэ Куорат диэн общность буолаа дии. Элбэх киһи олорор. Элбэх киһи олорор эйгэтэ. Ол эйгэ тас көстүүтэ именно дьонтон тутулуктаах. Хайдах дьон олорорун, хайдах культуралаахтарын, хайдах кэмҥэ олороллорун отражение курдук буолар буоллаҕа дии. Вот архитектура диэн ол иһин биир хас биирдии үйэҕэ араас-араас поколениелар олорбуттарын кинилэр олохторун отражениета буолар син биир. Ол кэмҥэ буолбут хайдах быт олорорбутун дии. Аха, онто быт эрэ буолбаххар элбэх буолаа били туга факторы диэн бар. Например, экономикабыт, Былааска ким турара, например, урут былыр кэмнэргэ ол фараон кэмигэр ити пирамида диэн тутуллубуттара, онтон средневековый архитектура диэн олох туспа хайысхалаах. Аны буоллаҕына географиянан ынырык улахан оруоллаах. Китай архитектурата туспа, Япония туспа, Европа туспа, Азия диэн олох атын хайысхалаах. Индия архитектуратын ылан көрүн. Ол иһин буллаҕына били туга фактордар элбэх баайы архитектура хайдах сайдара. Например, биһи оттон бу хоту олорор дьоннор бэйэбит туспа эмиэ көрүүлээх истиилээх дьон буоллахпыт. Архитектура диэн маннык бары сөйдөөн ыйытаххына чоона туох киирэрий архитектура иһигэр? Архитектура в общем была онтон ис иһигэр процесс иһигэр киирдэххинэ манна хас хайысханан үлэлиирий? Биһи отон ти үс хайысханан үлэлиибит билигин. Например, бастакы хайысхабыт диэн градостроительство диэн. Куораттар хайдах былааннаныахтаахтарын. Куорат, например, бу көрдөххө үөһэттэн көрбөтүн даҕаны били үчүгэйдик тугун көрбөххүн киэҥ киэҥ эйгэни. Киэҥ эйгэни былааннааһын диэн ити градостроительство хайысхата буолар. Онтон туспа ханнык дьиэлэр, ханнык объектар тахсалларын туспа архитектурно градостроительный облик диэн сфералаахпыт. Онно, например, архитектордар урут маннык өссө тус-туспа хайысханан үөрэтэллэр этэ. Мин үөрэнэр кэммэр градостроителлэр туспа, архитекторы объемщики диэн баар, именно объект оҥороһун. Уонна буоллаҕына үһүс хайысхабыт буолна бу чугас эйгэбит буолар буоллаҕа дии. Ол курдук ити билигин Билиҥҥи кэмҥэ наһаа бэттэх уже кэлэн дьэ дьон барыта ити вопроһу поддержкалыыр буолла. Бу городская среда диэн. Бу чугас эйгэбит. Дьиэбит таһа, дьон сылдьар сирэ. Ол хайысха киирэр. Аны онтон дальше бардахха буллаҕына интерьер диэн баар. Иһирдьэ уже архитектуратын, например, дьиэ иһин ол уже дизайҥҥа чугас буолар. Ол иһин буолан архитектураны ти киэҥник көрдөххө үс хайысхалаах. Градостроительство, архитектура самих объектов уонна городская среда. Эти иккис вопрос городские самих архитектура самих объектов теңге. Мине холура ис үтүн көрө буллахына отопление тын түннүктеринин барын учутугута. Ынырык буоллаҕа дии. Опсайынан хайдах уота хайдах бырыктааҕын эми эһиги уоттугута. О, оны архитектордар буолбатах аҥардас архитектура диэн көстүү буоллаҕа дии. Онтон, например, ол көстүүгүнэн бу техническай начинкатын, инженериятын өйдөөбөт буоллаххына, эмиэ үчүгэйдик оҥорбоккун. Ол иһин буоллаҕына архитектура диэн уопсайынан наһаа элбэх смежный, били дьону кытта үлэлэһэр комплекс буоллаҕа дии үлэтэ. Элбэх баҕайы. Ити эн ыйытаҕын дии, например, инженериятын, технологическай процесс диэн баар, например, архитектура араас эмиэ хайысхалаах архитектура промышленных зданий диэн баар. Архитектура там сельскохозяйственных зданий, архитектура гражданских зданий. Ону, например, Аҥардас оттон хотону даже миһин биир проекты ханаа. Аны хотонун буллаҕына атын туспа технологическай процесс була. Хас ынахтаах, ханан киирэллэрий, туугуналларый, хайдах аһаталларый. Ол онну барытыгар типологиятын үөрэтэн, эрдэттэн уже били өйдүөхтээх булан дии ханнык хайысхаҕа Раз вопрос кэллэ. Оччоҕуна оччотугар хас биирдии министерствоны кытта инник дьүөрэлэһэн үлэлигит ту или манна хайысхаларынан арааран туспа специалистардаахыт ту или специалисттаргыт универсаллар Туспа проектирование диэн хайысха бар. Проектирование диэн онно, например, эти проектные институттар, проектный командалар кинилэр архитектуранан дьарыктаммат буоллахтара дии. Архитектура диэн бастакы били сүрүнүн аха сүрүнүн уонна тас көстүүтүн булааһын. Онтон аха уже эскиз оҥорон баран дьэ проектированиеҕа наһаа элбэх разделлардаах вплоть до сметы. Смета диэн, например, хас тоһоҕону аайыахтааххын, хас материал баар буолуохтаах. Онну бартын проекка киллэрбэтэххинэ, дьэ, объегын үчүгэйдик тахсыбат. Эбии сопровождение лыгыт диэн баар буолар. Эбии, например, аха, билигин билигин кэмҥэ ти офсайнын архитектураны кыратык өйдөөһүнэ үчүгэйдик тиийбэт буоллаҕа сопровождение оҥорботохторуна, например, адьатан кыайыахтарын сөп. Инники замыселгын, архитектор идеятын үчүгэйдик сопровождение, авторское сопровождение оҥорботоххо, олох атын буолан тахсыан сөп. Например, биһи интириэһини баабли оҕолор архитектордар хаастаах даҕаны эдэр да ыччаттар оҥороллор, идеятын уруһуйдууллар, Онтон үчүгэйдик били тэбис-тэҥҥэ үлэлэспэтэхтэринэ реализацияда олох атын буолан тахсан сөп. Ол иһин ону именно не командный үлэ буоллаҕа дии биһи хайысха. Ожидание реальность булан эпте. Вот, ожидание реальность буолбатын курдук, туох наадатый диэн дьэ билигин элбэх пай вопростаахпыт. Главный архитектор диэн айар үлэ дуу, салайар үлэ дуу? Андрей, вопрос. Инне буоллаҕына туох диэн эппитиэхпин сөп. Россияҕа Совет главных архитекторов диэн бар. Онно элбэх сыл Москва главный архитектора Александр Викторович Кузьмин үлэлии сылдьыбыта. Кини хаҕан эти советы тэрийэн, бэйэ-бэйэбитигэр били көмөлөһөн, регионнарга элбэх булахтара дии архитектордар. Олорго эмиэ били Москваҕа эрэ буолбакка, улахан куораттарга эрэ буолбакка, араас регионнары түмэн совет диэн оҥорбуттара. Ону бастатан туран дьэ главный архитектор диэн биһи киммитий диэн вопрос как раз бэйэлэригэр биэрэн баран, чөбай знак хайаабыттар, учреждайдаабыттар. Знакпыт полно кентавр диэн. Кентавр. Главный архитектор диэн кимий? Чиновник или творец? Потому что биир өттүттэн ылан көрдөххө биһи били государственный структураларга, муниципальный структураларга иһин биир чиновниктар курдук үлэлиир буоллахпыт дии. Онтон иккис өттүттэн ылан көрдөххө творческай жилкаҕын сүтэрдин даҕаны уже архитектор буолбаккын. Ол иһин буолна били маннык дьэ именно кем, ага, кентавр нужно понимать баланс и все время быть и как бы хорошим чиновником, потому что им биир управление диэн туспа олох буоллаҕа дии. Ну, хайысха, ага. Онтон архитектура диэн, творчество диэн туспа, ну, дьэ как раз тэҥин булан үлэлиир диэн ол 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 сыала хоруга главный архитектор диэн. Эһини управление архитектуры диэн дии? И градостроительство при главе Республики Саха-Якутия диэн. Ага. Онтон тоҕо кири министерство буолбатаҕай? Уонна эби үлэҕит хайысхатын өссө туһунан кэпсиэҥ да? Урут буоллаҕына Министерство архитектуры и строительного комплекса буола сылдьыбыта кэнники кэмҥэ. Минстрой били постоянно биир дьон кэллэхтэринэ тус-туспа көрүүлээх буоллахтара дии. Министерство строительства диэн буола сылдьыбыта. Онтон ди кэнники аха Министерство архитектуры и строительного комплекса диэн этэ бу үс үс аҥаар хыланнара түгэр. Ону буоллаҕына бу кэнники кэмҥэ именно архитектуратын архитектураҕа тиэппитим курдук үс хайысхалаахпыт этим дии. Градостроительствонан эрэ били федеральное законодательство тугун көмүскүүр били. Эти застройщиктар, урбанниктар кинилэргэ үчүгэй условия оҥорорго үчүгэй били законодательный биир правила бар булуохтаах буолаа дии. Ол онно эрэ үлүйэн хаалбыттар. Дьолох бу обязательно ага, это бу аҕыйах сыллааҕыта дии. Обязательно же биир быраабылалаах буолуохтаах, генеральный план баар буолуохтаах, правила землепользования застройки, проект межевания, проект планировки уонна последний документ градостроительный план земельного участка диэн туспа бэйэтэ эмиэ үлэ буоллаҕа дии. Онон дьарыктанан сылдьан именно бу үчүгэйдик облик архитектура тас көстүүтүн уонна самое главное ити кыра эйгэни олох туоратан кэбиспиттэр. Ол иһин буоллаҕына Минстрой били ыһыала хоруга түргэнник тутуохха наада буоллаҕа дии. Конечный ыһыала кинилэр геннэрэ тутуу. Биһиэни буоллаҕына туспа тас көстүүтэ уонна дьоҥҥо үчүгэй били комфорт уонна качество баар буолуохтаах диэн. Ол иһин инник өйдөбүл кэлэн уопсайынан 16 сыллаахха, 2016 сыллаахха президент Владимир Владимирович Путин оннук поручение берен турардаах. Субъекттарга главный архитектордары прямое подчинение губернаторам таһаарын диэн. Потому что архитектура диэн туспа хайысха эбит, онну үчүгэй арыахха наада диэн. Ону тутуһунта ти Айсен Сергеевич глава буолан баран үчүгэйдик именно архитектураҕа ролу уурар буолан туспа маннык икки исполнительный орган оҥорон кэбистэҕэ дии. Вот Лето Якутия диэн кэпсэбэтиҥ? Лето Якутия диэн туох буоллаҕа дии, например, орган исполнительной власти диэн больше чиновниктарбыт. Биһиэнэ программалаахпыт, үп-харчы кэлэр, ону распределяйдыахха наада, ыһыала хоругулаҕатын буоллаҕа дии. Проектирование методологията олох уларыйан турар. Урут били проект оҥорорго заказчигынан именно туохтар эрэ этилэр. Былаас органнара буоллаҕа дии. Заказчик, например, кэлэр, уонна дьэ бу оскуолабыт маннык буолуохтаах диэн. Паркабыт маннык буолуохтаах диэн. Эбэтэр буоллаҕына частный заказчик бу маннык ханнык эрэ объегы заказтаатаҕына, кини бэйэтэ дьэ быһаарар. Хайда өҥнөөх буолуохтааҕын, иһигэр туох процесс барыахтааҕын. Онтон на самом деле объектар били хаамыы бүтэһигэ жизненный цикл хаҕаланнаҕа тугун өйдүөххэ наада. Дьон хайдах онно тугу гыныахтааҕай, конечный пользователь диэн. Ол иһин буоллаҕына ити именно Лето Якутия курдук структуралар оҥорон кэнниттэн хаҕалыыбыт. Обратно процесс. Проектирование начинается не с задания на проектирование, а с... С опроса населения Да, с вовлечения людей. Дьонтон ыйыталаһан, дьон тугу кэтэһэрий, дьоҥҥо туох наадатын, дьону истэн олох атыннык проект оҥорон таһаарарга диэн билигин оннук уларыта киирбитэ. Ол иһин инник ити центр компетенции диэн эмиэ биһиэхэ хаха иһигэр эрэ буолбакка эрэ, уопсайынан по России атын субъекттарга эмиэ активно үлэлээччилэр бааллар. Уопсайа хас киһи үлэлиирий? Управлениебытыгар 13 штатный единицалаахпыт. 13 киһи. Онтон центр компетенции 9 киһи. Уопсайынан бу сүүрбэ түөрт киһи, онтон өссө архитектордар эрэ буотахтар буллаҕа дии. Финансистар бааллар, юристар бааллар, водительбыт даже штатный единица киирэр. Уопсайынан архитектордар олох аҕыйах буллахпыт дии. Манна Дьокуускайга архитектура үөрэҕэ баар дуу? Уонна хаһааҥҥыттан эһиги архитектор буолабыт диэн быһаарыммыккытый? Дьокуускайга баар Северо-Восточный федеральный университетка инженерно-технический институт иһигэр кафедра баар туспа архитектура диэн. Эти, эти кафедраны буоллаҕына урут ЕГИТИларга бааллар этэ. Клим Георгиевич Туралысов диэн саха архитектуратыгар хобус соҕотох доктор архитектуры киһилээх. Өссө доктор диэн баар да? Кини именно маннык кафедра наада, архитектордар бэйэбит саха эрэ бэлэмниэхпит наада диэн туруорсан инник кафедра оҥорбута. Бастаан факультет этилэр. Онтон ти ЕГИТИларбыт хайдара туспа хайысханан баран хааллар. Онтон уже университетка киллэрэннэр билигин хыл аайы где-то бастаан хүбү бес соҕону ылаллар. Онтон били сыйыллан аҕыйах оҕус тахсар. Ол гынан баран уже били чинчийэн үөрэттэхтэринэ иһин биир архитектураҕа бэйэбит специалистыбытын бэлэмниибит эмиэ. Онтон мин бэйэм архитектураны Хэвэскэй кэм оҕото буллаҕым дии. Ол кэмҥэ наһаа чэбили профориентация диэн ыытыллааччы. Ол курдук Покровскайга үөрэнэ сырыттахпытына эрдэттэн кыра эрдэхпиттэн билиһин биир уруйдуур, творчествоҕа сыһыннаах оҕо буллаҕым дии. Ону туох буолуоххун баҕарабын диэҥҥэ Ювелир эбэтэр архитектор диэн хантан киирбит эбитэ буоллар, оннук курдук толкуйдуу сылдьыбытым. Онтон именно ол профориентация кэмигэр Покровскайга школабытыгар кэлин уже билсибитим. Борисов Саша диэн Покровскайга Покровскайтан биһи школабытын бүтэрбит архитектура үөрэнэ сылдьар оҕо баар эбит. Ол кэлэн наһаа үчүгэйдик кэпсээн олох киһи хараҕа умайан дьэ именно ол Новосибирскайга баран туттарсыахха сөп эбит диэн уже уже таламмын, уже осознанно бардаҕым дии. Новосибирскай бүтэрбитиҥ Новосибирскай бүтэрбитим. Бэҕэһээ Бэрдистээххэ сылдьан кэллибит Бэрдистээх нэһилиэгин күнэ буолбута. Бассаһа дьуутум амбассадор курдук. Ону эппиттэрэ дии. Бэрдиэстээх Россия үрдүнэн бастакы дизайн кодтаах нэһилиэк диэн. Это били архитектурата дии. Ону ити туһунан кэпсиигин да ама кырдьык бастакы дуо Россия үрдүнэн. Оны дизайн код диэн тугуй? Хамай хөрүн вопроспут дизайн код диэн тугуй буоллаҕа дии. Дизайн код диэн бастакы Россияҕа ти Москва куоракка Москваны 2 тыһыынча сыллардаахха өйдүүгүт да хайдаҕын да. Өйдөөн аха. Наһаа кирдээх, наһаа һыллаҕас, үксүн массыына, дьон сылдьар сирэ аҕыйах, уопсайынан общественное пространство диэн где-то 2000 сылаахтан диэххэ сөбүй? 2010, 11, 12 сыллаахтан. 11 сыллаахха Москваҕа типа парк Горького уларыйбыта сөп. Онно буоллаҕына туохтарын ыҥыраннар, билигин Англияттан архитектордарын ыҥыраннар. Дьэ Москва Собянин мэр буолар буоларыттан хаҕалаан олох туспа көрүүлээх, истиилээх куорат буолан таҕыста. Билигин хаамый аан дойдуга по качеству жизни самый лучший мегаполис в мире буолан турар Москва. Ол курдук, самый лучший ага, ол курдук, например, дизайн-код диэни, оказывается, атын дойдуларга уруу-уруккаттан тутталлар эбит. Именно бэйэ билим уникальный чертааҕын булаҥҥын куораккын оннук хайыннарыаххын сөп эбит диэн оннук проект оҥороллор эбит. Ону Москваҕа тиийэ Тверской областыттан хаалаабыттара. Наһаа элбэх эмиэ баннер, наһаа элбэх били визуальный мусор. Ону барытын үчүгэй баайтык ыраастааннар ити урукку Москва туох кэминээҕитэ буоллаҕа дии. Ну, хаамый хайдар кэминээҕин стилистикатын буланнар, шрифын буланнар, логотипын буланнар, дьэ Тверской уулуссаттан хаҕалааннар дизайн-код диэн хас биирдии уулусса оҥоһуллубута. Уонна ол дизайн-код ылынан баран олох тосту уларыйан хаалбыта Москва. Ол иһин болунаатын куораттар эмиэ оннугу тутуһаннар чэһин кыра-кыралаан үлэни хаалаабыттара тии дьиҥинэн бу дьиэн өйдөөтөххө уонча эрэ сыл буоллаҕа дии. Россияҕа вообще уларыйыы киирбитэ. Ону биһи эмиэ көрөммүт, ырытыһаммыт, тоҕо атын эрэ куораттар, улахан куораттар онон дьарыктаналлар. Дизайн-код ол Москва, Казань, еще какие-то крупные города эрэ хайыылар. Онтон ол тыа нэһилиэгэр вообще тиийэ да илик буоллаҕа дии. Бүттүүн Россия. Ону биһи үөрэтэммит. Ото биһи тоҕо куораттарынан эрдэ манна Дьокуускай куоракка били дизайн-код заказтаабыппыт. Ону урут куоракка главный архитекторды сылдьан эмиэ оннугу заказтаан көрбүтүм. Ону били өйдөбүлэ наһаа ыараханнык киирэр. Дьон били урбаанньыктар кинилэр кинилэри били дьэ туох эрэ ограничение оҥорон эрэллэр диэн өйдөөбөттөр. Ону били тиийимчиэ гына дьоннор өйдүүллэрин курдук туспа үлэ ыытыахха наада буоллаҕа дии. Ону биһи эмиэ били опыт ыларбытыгар ыарахан соҕус. Онтон уже ти управление туспа тэрийэн бараммыт, центр компетенции тэрийэн бараммыт, дьэ возможность баар буолбутугар Дьокуускай куоракка эбии дизайн-код оҥорторбуппут. Онно эмиэ резонанс бөҕө тоҕо диэти студия Артемий Лебедева тоҕо москвичтарга оҥортордубут, тоҕо бэйэбит оҕолорбут оҥорботторо диэн Дьокуускай куорат эрэ буолбакка, ылан Бирдигистээҕи пилотный проект курдук ыытан кэспиппит. Онон тукабыт наһаа үчүгэй именно эффект буолан таҕыста. Оказывается, үчүгэйдик дьоҥҥо өйдөттөххө, дьон алдьархайын ылынар эбит. Онно именно былаас эрэ чааһа буолбакка эрэ, например, ити Билигистээххэ туох баар урбаанньыктар бары тэбис-тэҥҥэ уонна дьон олохтоох буллахтара дии. Кинилэр дьон наһан тириэргээннэр, дэлби обсуждение бөҕөтө буоланнар, дьэ ханнык логотип ылабыт, ханнык шрифт ылабыт, дьиэбит тиэргэммит хайдах тупсарыллыахтааҕый диэн тэбис-тэҥҥэ киирсэннэр, ити билигин үлэ бөҕөтүн ыыттыбыт дии бу кэнники үс сылларга. Наһаа үчүгэйдиттэ. Россияҕа бастакы. Аха, Россияга бастакы именно сельское поселение курдук биһи бирдигистээх хаһаҕалаатахпыт дии. Ону тэбис-тэҥҥэ били коллегаларбытын кытта ырытыһабыт. Ону дьахайн хэргииллэр. Хайа буха иһигэр кыра даже нэһилиэктэргэ кып-кыра ник туохтарга оҥороллор эбит дуу диэн билигин биһи опыппытын атын куораттарга, туохтарга, субъектарга кэпсииллэр даже. Дизайн-код Чогорный улуугар киирдэ дии, Бэрдьэстээх нэһилиэккэ. Онтон алын атын улуустарга хаһан киирэри уонна дизайн-код киирэ да илигинэ атын улуустар билигин балаһыанньалара хайдаҕый? Ханныгы бэлиэтээн чорботун этиэтигити дизайн кодка майгыннаан эрэр архитектурнай чаһы үчүгэй диэби курдук. Ото биһити дизайн код диэни бастакы боруобалаан көрбүппүтүгэр дьон барытан сыран киирэн барда. Хайаба билгистээх ханаһан трени движение баар эбит диэн. Ону именно ити тэҥнээн көрдөххө Дьокуускай куоракка ыараханнык барар. Тоҕо диэтэххэ били киһитэ элбэх, урбаанньыктара элбэх, өйдөбүлэ бытаан игин. Онтон кыра нэһилиэктэргэ ынырык түргэнник ылыналлар. Ол курдук уже ынырык элбэх дизайн код оҥордубут ээ. Бороҕоҥҥо ити боробулаан көрбүппүт. Аны буоллаҕына реализацията били ити бастаан эпиппит курдук именно взаимодействиеттан тулуктаах. Например, бастатан туран нэһилиэк главата ылыннаҕына адьаха үчүгэйдик барар. Потому что иһин биир былаас хайдах ылынарыттан, хайдах үлэтин тутарыттан, тутулуктаах была командатын үлэтин хайдах тэрийэриттэн, уонна дьону хайдах түмэриттэн. Сөп. Ол иһин Горнайга, например, Никита Викторович Андреев бэйэтэ улуус главата буоллаҕа дии. Ылынан, ынырыктык тэбис тэҥҥэ өйдөһөн, дьоҥҥо өйдөбүлүн тириэрдэн инник үчүгэй туох хамсааһын таҕыста. Онтон, например, атыттарга ыарахан баайда ким биир барар. Бороҕоҥҥо тиийэн быйыл Манчаары Ньутур боробулаан көрбүппүт. Аны качествота диэн бар буллаҕа дии. Например, чаннуктугар оҥоро хатаатылар. Бороҕон дизайн кода дьиҥинэн трени баай эмиэ Москваттан архитектор кыыһы тэҥҥэ үлэлэспиттик кыдаанлаагытта эдэр ыччаттар билинти архитектор Москваҕа улахан баҕайы образовательный программа бара турар. Онно биһи оҕолорбут эмиэ кыттаннар, чүй баҕайы били контакт связи установкалыыллар. Ону анараттан эмиэ ыҥыраһатыыбыт биһиэхэ көмө буоллуннар диэн. Наһаа чүй дизайн код оҥоһуллубута, ол гынан баран реализацията били бытаан соҕус. Потому что хайдах үлэ, үлэ на местах ыытылларыттан тутулуктаах. Онтон, например, атын промышленнай да куораттарга Айхалга диэн оҥоһуллубута, Витим диэн Ленскэй райоҥҥа оҥоһуллубута. Уонна то куораттарбытыгар барытыгар Тикси, Нерюнгри улахан куораттарга эмиэ оҥоро сатыыбыт. Ону реализацията буоллаҕына, били бу кэнники билигин улахан олох хаамый былааммыт диэн Тиксигэ ити арктическайдар буллаҕа дии. Минарктики тэбис тэҥҥэ үлэлэһэммит билигин пилотка киирэн турабыт өссө Россияҕа реализация дизайн кода диэн. Онно буоллаҕына именно били российскай специалистарбыт көмөлөһөннөр Госсовет по Арктике диэн баар. То есть ити именно Саха сиригэр бу интириэһинэй баа куораттарга эрэ буолбакка эрэ кыра нэһилиэктэргэ арктическай даже нэһилиэктэргэ дизайн код оҥоһуллар эбит диэн интириэһиргээннэр биһитин пилотка ылан тураллар. Кинилэр биһиэхэ реализацияҕа көмөнү хайарылар билигин икки сыллааҕы проект баар. Онтукабыт эмиэ хаалыахтаахпыт. Онто дизайн коды биир улус, ача биир нэһилиэккэ диэххэ да, 5 тыһыынчалаах нэһилиэк внедряйдыырга дизайн коды киллэрэргэ төһө үп хачынаданый? Туспа үп-харчы диэн киһи били ааҕан көрбөт буоллаҕа дии. Например, онтукан туохтан тутулуктаах улахан системный үлэ барар. Например, дизайн-код диэн чэ Амма Чурапчыттан туох атыннааҕый эбэтэр билдьигистээх иһин биир тугу эрэ булан содержательный историятын, культуратын үөрэтэн били үчүгэй баҕайы генетический код булуохтаах буоллахпыт. Ол онтукабытын сайыннаран биһи туспа маннык хайысхалаах дьэ архитектура тутан эрэбит, дьиэ-уот тутан эрэбит диэҥҥэ ону биир эрэ сыллаах үлэ буолбатах. Например, дизайн-код үлэҕэ киирэригэр биһи кыраттан хаалыр булахпыт. Кыра информационно-навигационная система, адресные таблички, вывески диэн ити кыра хайысха. Онно үбүн харчытын, например, бэйэлэрэ урбаанньыктар да ылыахтарын сөп на себя, уонна че муниципалитеттан ол олох кыра үптээх направление. Онтон улахан үп харчыны буоллаҕына ити улахан объектар. Например, мин билигин улахан ити социальный эрэ объектар буолбахха эрэ, дьиэ эрэ буолбахха эрэ уже инфраструктура объектара эмиэ дизайн коду тутуһуохтарын сөп диэн. Ол курдук, например, биһи арба Өлөөнү кэпсээбэтим. Өлөөҥҥө улахан баҕайы дизайн кодтан уже киэҥ документ оҥоһулунна. Мастер-план диэн. Мастер-плаҥҥа буолна дизайн код эмиэ киирбитэ. Ол курдук Өлөөн курдук кыра нэһилиэккэ улахан стратегическай былаан иһигэр кыра просто били хас ити сквердаах буолуохтаахтарын, дьиэлэрин тас көстүүтэ хайдах буолуохтаахтарын, хайдах хас прямо тугун ааҕыллыбыта. Онно дьэ как раз үбэ-харчыта ааҕыллыбыта. Ол гынан баран ол реализация дизайн кода диэн буолбатах, ол буллаҕына уопсайынан реализация мастер-плана диэн уже хас да миллиардаах били объем ааҕылыннаҕа дии. Онтугайын буоллаҕына источниктара араас-араас буолар. Например, кыра объектар ол биһи программабытынан ылыахха сөп, благоустройство программатынан социальнай объектар бэйэлэрэ туспа программалаахтар, дьиэ хайысхата буоллаҕына ити хаарбах дьиэлэртэн көһөрөөһүн программа эмиэ туспа элбэх баай источниктаах. Онтон суолун, ииһин, аны буоллаҕына инфраструктурный проекттарын бары тус-туспа. источниктардаах буллахтара дии. Онтукабыт ол именно бюджетный источник буолумуон сөп, аны внебюджетный источник буолуон сөп. Ону, например, эти промышленный поселоктарбыт, моногородтарбыт бэлэрэ, например, партнердаах булуохтарын бұл курдук Мирныйга, допустим, Алроса. Алроса, Өлөөҥҥө туспа эмиэ били недропользователлэрэ элбэхтэр буллаҕа дии. Онно эмиэ туспа источник булан, просто били өйдүөххэ наада именно системно документ оҥорон, дьэ реализациятын хастаһыллааҕы как раз тиксиигэ билин план оҥоро сылдьабыт. План реализации мастер-плана диэн. Ол мастер-план иһигэр дизайн-код туспа эмиэ былааннаах. Онтон куорат иһигэр Дьокуускайга ханнык район табыдан табыллыбыт дии саныгыный уонна ханнык район билигин кэккэ проблемалардааҕый? Дьокуускай куорат хаам улахан куорат буоллаҕа дии иһигэр. Онно ситиһиибит да элбэх, проблемабыт да элбэх. Уопсайынан куоракка именно больше частная инвестиция үлэлиир диэххэ сөп. Ити, например, застройщиктар иин барыта частная компаниялар буоллаҕа дии. Онно именно дьэти кентаврбытын холбуубут. Например, застройщиктар, девелопердар диэн ааттыыбыт дии. Кинилэр ыһыаллара хоруктара хаччы буоллаҕа дии. Прибыль ылыахтаахтар. Ол гынан баран кинилэр куоракка үлэлиир буоланнар, куорат именно правилатын регулируйдуохтаах. Ханнык правиланнан кинилэр киирэннэр куораты хайдах сайыннарыахтарахтарын диэн. Онно именно уже блин городской администрация, окружной администрация уонна департамент градостроительства диэннээхтэр билигин. Уонна именно архитектуратын дьэ требование оҥоруохтаах буоллахтара дии. Ол курдук ыарахан баайтык барар. Онно били күннээҕи үлэ буотах буоллаҕа дии. Планированиен өр баҕайы цикллаах. Дьокуускай куорат генплана, бастакы генпланы даже 1825 сыллаахха дуу, бастакы ити российскай былааннар киирэннэр, маннык регулярный план диэн оҥорбуттар этэ. Онтон советскай бириэмэҕэ 1937 сыллаахха прямо олох дьэ генеральный план города Якутска үлэҕэ киирэн, ол планынан баран иһэр буллахпыт дии. Онтукабыт дьэ эпохабыт уларыйда даҕаны уларыйыы бөҕөтө барар. Стратегиятын тутуспакка дьанан хаалар. Тутуспатахха. Ханнык түгэҥҥэ, ханнык кэмҥэ ол дьаммыта буолуой? Например, элбэх буоллаҕа дии. Например, биһи куораппыт историческай куорат уже почти 300 300 буолан. Аастаах буоллаҕа дии. Ол кэмҥэ, например, исторические пласты диэн баар. Ити старый городпыт туга били ыһыллан хаалар. Например, ити проспекпыт бүгүн оҥоһулла дьарбыт да. Проспект буоллаҕына где-то сталинская эпоха кэмэ. Масштаб застройки 5-6 этээстээҕин. Ол быһыгар били эмискэ баай үрдүк баай этээстээхтэр киирэн хаалаллар дии. Ол дьиҥинэн структуратын алдьатааһын диэн буолар буоллаҕа дии. Онно как раз үчүгэйдик били Ону тохтор өйдүөхтэрин наада. Именно те, кто у власти, у власти. Главы городов, мэры городов, да. Онна били именно профессионально үчүгэйдик тэбистен үлэлиэххэ наада. Аны ол этэбин дии, постоянно маннык түргэнник тутарга инвестиция надо. Инвестиция буоллаҕына, куоратын эрэ бюджета тиийбэт буоллаҕа дии. Обязательно частная инвестиция надо. Ону частный инвесторы поддержкалыы хатааҥҥын, дьэ, онно үрдүк этээскэ баран хаалаҕын. Дьонно именно архитектор сүрүн оруола адьаха ыарахан, адьахай били хороҕор истибэттэр, хороҕор наоборот архитектор били үчүгэйдик өйдөбүлэ суох буоллаҕына, слабай буоллаҕына эмиэ маннык кириэн таххар. Вот. Онтон билин ылан көрдөххө ити куорат дэлби элбэх именно этээстээх дьиэлэринэн хайда турар дии. Дьиҥинэн городской застройка оннук буолуохтаах. Ону сорох дьоннор, например, өйдөөбөттөр именно тоҕо элбэх этээстээх дьиэни тутуһабыт диэн. Постоянно спор. Например, дьаатын куораттар маннык малоэтажнайдык хайдаллар. Тоҕо биһи дьэ бачча кыра куораппытыгар, кыараас куораппытыгар маннык үрдүк мэндиэмэннээх дьиэни тута сатыыбыт диэн. Онно эмиэ факторын элбэх. Биһи Дьокуускайбыт сүрүн инвестицията буоллаҕына туохха даже дьиэ тутааһыныгар буолбатах инфраструктуратыгар барар. Ол курдук канализационнай коллекторбыт центрга эрэ бар. Ол иһин буолна үчүгэй благоустроеннай дьиэлээх буолуоххун баҕарар буоллахха, эн туспа кыайан тутар кыаҕын суох. Эбэтэр буоллаҕына, например, ылан бүтүннүү канализациялаан киһи баҕарар дии киһи. Атын куораттар ол били малоэтажнайдара бүтүннүү олох централизованнай канализация буоллаҕа дии. Биһиэнэ буоллаҕына ити саталбыт, хатас диэки канализациялара суох. Газ кэлбитигэр улахан дьэ. Газ, газ киирэргэ улахан аһаа эмиэ үп-харчы наада, онно улахан үөрүү буолар, оны элбэх хыл наада, дьэ ол харчыны көмүскүөххэ наада. Онтон именно били центрбыт исторически били постоянно өр тутуллубут именно канализованный чааһыгар аны хаарбах чиэбэҕэ турар. Дьэ ол хаарбах дьиэни сностурга эмиэ туспа үп-харчы наада. Ол иһин били туохпут наһаа ыараханнык барар. Динамикабыт түргэн буолбат. Например, атын куораттарга олох свободнай территорияны аланнар биирдэ тутан иһэллэр. Инфраструктуратын аалаллар, оны алан тутан иһэллэр. Онтон биһиэхэ дьэ Ол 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 спор бөҕө тахсар. Ото дьон ити спора мин эмиэ дүүн дүү курдук да. Ханнык эрэ сүбэ Испания райоҥҥа кэлэн бу эмискэ свеча турар. Бу бунтүт тухас түтэстээ дьэ турар. Ону били эпикыл атын дьиэлэри хайаан биһэр булаай. Атаҕастаан биһэр булаай. Ону ол көҥүлүн эҥин эһиги үлэлэһэҕит да? Ага, именно план буоллаҕа дии. Генеральный план, онно правила землепользования теппитин курдук проект планировки, проект межевания диэн. Наһаа ыарахан боростой дьоҥҥо өйдөбүлү хохпай докуменнар. Ол гынан баран застройщиктар, именно бу биһи проектная сферабыт ол ону олох тутуһаннар үлэлииллэр. Например, эн заказчик буоллун даҕаны обязательно оннук докуменнары билиэхтээххин. Аны буоллаҕына ити көрдөххө маннык бу биирдии-биирдии таххар курдуктар дии. Онтон дьиҥинэн уже били куорат, аха, куорат генплана баар буоллаҕа дии. Онно, например, дьэ бу кыра этээстээх дьиэлэри постепенно сностаан үрдүк этээскэ көһүөхтээхпит диэн. Аны онтукабыт наһаа бытааннык бар. Ол иһин били кыра этээстээх райоҥҥа арай үрдүк баа этээстээх таххан кэлэр. Ону дьоннор били хайдах бу маннык случайно таххан кэллэ барыта точный застройка диэбит курдук. Ол иһин наһаа элбэх ыарахаттардаах охсон ити вопроска. Это билин ханнык район конкретно үчүгэй тупсаҕай көстүүлээҕий архитектура уонна ман олох таһыма үчүгэй буоларыгар кини олоҕорун чөдүк көп көҥүллэн иһэрий уонна ханнык район ыарахан балаһыанньалааҕый ити вопрос өссө ыйытабын. Вот ага, конкретно, например, комплексная застройка диэтэххэ, биһи икки эрэ комплекснай кварталаахпыт бу дьин эттэххэ. Иди Прометей квартала, уонна 203 квартал. Дьэ ханныктара ордугуй диэххэ. Бу эн, например, архитектор буолбатах киһи туох диэххин сөбүй? Ата миэхэ 203 быдан чугас курдук. Гынан баран мин санаабар наһаа элбэх үрдүк дьиэлэрдээх, парковката проблемный соҕус, наһаа элбэх киһи, оҕолор ханна да оонньуур сирдэрэ суох. Дьэ мин бэйэм көрүүбүн ити. Наһаа элбэх киһи буолан дьоннор, да мин санаабар, тус санаабар, эксперт да тохтообатахпын, бэйэм санаабар дьоннор дьиэлэрин инньэ олорор дьиэлэрин сдавайдаан баран атын спальный райоҥҥа бэйэлэрэ квартиралалары була диһаныбыт. Уонна сдавайдааммыт киһи, соответственно, сдавайдаммыт квартира хайырба эпикалы харыстаммат диэби курдук да. Ото ол тулады илигете эмиэ. Это именно ти чуйбатигеттин, например, Прометей кварталы олох улахан билим обремените олох частный собственник туттади. Именно Прометей компания олох частная компания. Ону мин куоракка главный архитекторды ыһыртахпына ровно былааннаммыта. Онно дьэ улахан били хэриилэһии диэбит курдук. Наһаа үрдүк этээстээҕи баҕараллар. Олох элбэх плотный застройка онно именно кыра биир икки хостоох квартиралар булаа дии. Ону гетто диэн ааттыыбыт биһиги. Вот. Туох буолаалар, гетто буолаалар. Аны буоллаҕына, инньэ буоллаҕына маркетинг диэн үлэлиир. Ону Григорий Иванович Сальвалыын наһаа элбэх маннык спор бөҕөлөөх этибит. Дьэ, олох уопсай тылы булуспат курдук. Ону проегын аҕалаллар этэллэр хөп хим биир куораттар атын куораттар эмиэ оннук же хайдыылаахтар була. Үрдүк паа дьиэлэр парковкаларыгар туспа ынырык улахан 800 төрдүн биир миэстэлээх парковка туппута многоуровневай. Ону били по нормативам хөп түбэһэр буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына оннук былаан аҕалбыттара. Уонна туспа били дьон сынньанар сирэ ити фонтан иин бастакы Прометейга киирбитэ дии. Ону мин даже главный архитектордыы олорон итэҕэйбэт этим. Потому что били маннык постепенно бу центры өйдөөн көрдөххө, например, застройщиктар киирэллэр, былаан бөҕөтө оҥороллор. Онтон биир дьиэни туталлар, этээстээх дьиэни, уонна туран баран хааллар. Онтон уже били кыаллыбата, кыайан атыыласпатыбыт игин диэннэр. Ол иһин буолна били киһи адьаха ыараханнык итэҕэйбэххин игин. Ону хайдах мин бу бэйэм сирим бэйэм точно былааннаабытым, точно сквер оҥоруом, точно фонтан оҥоруом, точно гаражпын тутуом диэн били эрэбил курдук биэрэр була. Онтон биһи буоллаҕына тугун кыччата сатыыбыт архитектордар этажнаһын кыччатын плотнаһын кыччатын диэн вопрос биэрдэхпитинэ дьэ олох оргуйан олорор этибит куоракка онтон билигин ылан көрдөххө адьахай грамотно туох оҥордулар маркетинг например дьиэлэрин атыылыылларыгар именно скверин оҥорон фонтанын оҥорон туспа чуйбай кип-киэҥ тиһиннэнэр сирдээхчи ол иһин дьоннор наһаа сөбүлүүллэр эти кварталы уонна буоллаҕына именно комплексно бартын туннаттаһарда бүтүннүү ровно били былааннаабытынан ровно оннук же бартын тутан таһаарда. Единственный били тугум мин сөбүлээбэтим диэн архитектурата били наһаа аныгылыыта суох. Уже били морально устаревшие курдук. Вот. Онтон 203 кварталынан көрдөххө буоллаҕына, дьонно конкурс бөҕөтө ыытыллыбыта. Эмиэ биһи архитектордар үлэ бөҕөтүн оҥорон араас предложение барбыта. Ол гынан баран онно архитектортан эрэ тутулуктаах буотах була куорат сайдыыта. Ити эппитим курдук, кто у власти, кто принимает решения, это точно не архитекторы. Биһи буоллаҕына именно экспертное сообщество курдук сүбэлээн-амалаан эрэ берер буоллахпыт. Онно туохтаах хатибита үчүгэй баҕайы сурук даже суруйбуппут. 100 застройщиктар уонна архитектордар Егор Афанасьевич Борисовка хурук ыппыппыт. Бу 203 ДСК панеллэринэн тутумуоххайын диэн. Туох да обременията суох ыбыраас территорияны аныгылыы архитектуралаах олох атын проектаах оҥоруоххайын диэн. Ону эмиэ ыксал буоллаҕа дии. Эмиэ ыксал, эмиэ түргэнник үлэҕэ киллэриэххэ наада. Аны ДСК-быт дии домостроительный комбинат хаамыы улахан комбинат, ону поддержкалыахха эмиэ наада. Ол иһин решениены ылан кэбиһэллэр. Уонна диэти ДСК сериятынан олох атын проект оҥоһуллан тахсар в итоге. Аны онтукабыт даже оҥоһуллубутун таһынан, например, проегын ыллахтара дии. Ол кэмҥэ куоракка маннык ити концепцията буоллаҕына каждый охотник желает знать, где сидит фазан, били тэҥ даже дьиэлэр буоллахтарына өҥнөрүнэн тус-туспа буолуохтаахтар диэн маннык лепестки курдук планировкалаах дьиэ. Уонна буоллаҕына дьиҥинэн ынырык грамотный проект этэ, тоҕо диэтэххэ ити эрэ территорияҕа подземная парковка оҥоруохха сөп. То есть по нормативам туох баар былаана барыта киирбитэ, онтон начинается реализация. Дьонно дьанааһын барар. Реализацията хаҕаланна бастакы же дьиэҕэ, например, мин били куоракка кэлэрбэр уже уларыйыы бөҕө. Например, тугунан былаанынан маннык переменная этажность. Бу түгэр дьэ 12 этээстээх, онтон 9 этээстээх, хэттэ 5 курдук буолуохтаах этилэр маннык иһидьэ киирэр да. Ону били аппетит буоллаҕа дии. Застройщиктарын сразу ылан ортотугар ылан 12 этээстээх сайм иһэллэр, антукаларын 12-лэрин 13 гына туталлар, дьонно эмиэ айдаан бөтө тахсар. Аны ол таһынан облигын уларыталлар, в итоге барыта аны буоллаҕына реализацияны били постепенно барар. Биир дьиэни туттулар, иккис дьиэни туттулар, аны оскуолан хоох, пока тутулла илик. Дьэ, айдаан бөҕөтө хайдах маннык. Детсад эмиэ хоох. О, детсад хоох. Онтон аны оскуолабытын общеобразовательный школа буолбахха айыы кыһата оҥорон күһэннэр эмиэ скандал. Онно били именно дьэ инник вопроска как раз самый ответственный орган диэн городская власть. Преемственность тем баар буолуохтаах. Аны куорат диэн били туох буоллаҕа дии. Окружной администрация, глава уларыйар, дьон уларыйар. Биир киһи саҕалыыр, иккис киһи ону уже тугу хаалаабыттарын билбэт буоллаҕына, ыһыллан хаалар. Ол иһин инньэ как раз дьэ архитектура сүрүн оруола таххан кэлэр. Архитектураны биир эрэ сыллааҕы, биир эрэ маннык выборный электоральный цикл эрэ буолбакка эрэ, олох стратегические долгие должны быть планы. Онно именно үчүгэй профессиональный хамаанда буолан архитектор глава олох туга буолуохтаах, көмөлөһөөччүтэ буолуохтаах була. Ону хайдах гынан ини, например, билиде уларый ынырык түргэнник уларыйар дии. Биһи, например, ол онно ыарырҕатабыт. Архитектордары, например, хорорлан туоратан иһэллэр. Приходит новая власть и думает, все было неправильно, надо делать все по-другому. Меняет архитектора, меняет команду. Архитектора могут вообще поджать. Кто должен отвечать тогда в целом за город? Все равно крайний оказывается архитектор. Иногда даже и не мэр города, а архитектор. Ол иһин дьоннор били тоҕо биһи куораппыт куһаҕаный, тоҕо архитектурабыт мөлтөҕүй диэн били вопрос бөтө биэрэллэр, и ты не знаешь даже, что ответить. Оччотугар бүтэһик тыл эһиэхэ бэриллэ илик билигин? Бүтэһик тыл аһаа ыарахан баайтык барар. Например, билигин ти Айсен Сергеевич именно поддержкалаан республикаҕа билин үлэлиһи буллахпыт ти. Ону үчүгэйдик именно систематын билин тутаһатыыбыт. Система градостроительных кадров диэн. Ону иһин биир аны били 131 федеральный законнаахпыт. Органы местного самоуправления сами управляют территориями. Дьонно маннык. О, оннук Целай самоуправление билин кэллэҕэ. Ыарахан ону били именно аны этэбит ити главалар 5 сыл бола-бола олоря тураллар. Туох былааннаах кэлэр киһи хайдах гынан именно бу куорат сайдыытын кини былаанныан сөбүй, если он не понимает ответственность профессиональных компетентных кадров. Это просто человеческий фактор. Если повезет, что человек понимает. Вот, бэйэтэ нукта диэн ну, билигин именно инник туохтарга билигин наһаа элбэх ол иһин туох ыыталлар образовательный программа ыыталлар. Былырыын Сколковоҕа үөрэнэн кэлбиппит. 100 крупных городов России именно маннык образовательная программа по управлению развитием территорий, городских территорий диэн программалаах булахтара. Онно учеб условиялаах Обязательное, значит, в команде должен быть мэр города, это главное правило. И второе правило, должен быть главный архитектор. И не только города, возможно, но и республики. Билигин биир уровни взаимодействия. Ити билигин эмиэ федеральный закон уларыйыы киирэриннэр де. Ыарахан баайы, когда есть глава улуса, есть глава поселения, и если они друг друга общий язык не находят, барыта ыһыллан хаалар. Как это у нас часто бывает. Наһаа элбэх вопрос. Ол архитектура диэн уопсайынан именно бу главный архитектор, именно управленческая сфера, да? Наһаа ыарахан. Ону үлэлииргэ эмиэ били Хочешь красотой заниматься, а тебе нужно решать вопросы, которые эн которые не от тебя зависят. Онтон улуус границалара, республика границатан, ону кэркэдэһин, ону тупсаҕа көстүүлээх оҥороһун эмиэ иһинэн барар да? Оттон туохтар били территорияларыгар именно бээлэрэ улуустар игин дьаһайаллар. Онон наһаа дьигинэн улахан объект бутахтар буллаа дии. Ону кэлэн сүбэлэстэхтэринэ биһи оттон сүбэлиибит, амалыыбыт. А так ити эппитин курдук бэйэлэрэ нэһилиэктэр бэйэлэрин дьаһанан олороннор. Онно именно кинилэргэ били именно үчүгэй профессиональнай көмө наада буоллаҕа дии. Хороҕор олох сыыһа оҥорон кээспит буолаллар. Эбэтэр буолла хаччыларын үптэрин дьэ ол именно въездной знак оҥороллор. Онтон нэһилиэкпит таа бөх курдук тураахтыыр. Ону мин, например, хороҕор били вопрос даже бэртилээччибин, зачем вкладываться в обустройство прямо капитально въездного знака, когда можно за такие же деньги сделать хороший сквер, зону отдыха в центре села диэбит курдук. Ну, это эмиэ маннык били. Үп-харчы тиийбэтиттэн. Онтон очоно маннык арыйатыннык ыйытыам. Билигин границалар киргэтиилэри эһигини төһө үөрдэрий? Үчүгэй системный үлэ суох диэхпин баҕарабын. Били ким хайдах көрбүтүнэн, ким хайдах толкуйдуурунан оҥоһуллар. А по идее ити именно дизайн-кодка киирэн үчүгэй баайтык былааннаһан хайда эрэ үллэспит киһи. Хорохторо үчүгэй буолаллар, хорохторо ороча хайдах эрэ. Бу Дьокуускай куорат кэннэ үчүгэй мин үлүбүн. Ити хэбэскэй кэмҥэ уонна ити туохпут үчүгэй дии, например, архитектордар урут үллээбиттэрэ ити куораттан киирэһэҥҥэ үс сэргэбитин турар дии. Ити ынырык фундаментальнай хэбэскэ кэмҥэ оҥоһуллубут Иван Семенович Лукин проегын оҥоһуллубута. Инник курдук объекттар, конечно, архитектора суох быһаарыллыбаттар. Аны ол въездной знагын именно бэйэтэ эрэ буолбакка эрэ туга була градостроительный били оценката хайа түттэн хайдах көстөрө онно архитектор үлэлээбэтэҕинэ хороҕор били тугунан увлекайся гынан кэлэр наһаа дизайнерэ Я обязательно маннык должно светиться, золото, яркий цвет игин. А как играет в пространстве, бүтүрэн кэбиһэллэр. Ол иһин буолна обязательно не профессиональный биир көмө наада. Билигин этэн аспытыҥ Айсен Сергеевич тыынын эмээри кытта мүрлэһэҕиттэн Идарханы кытта уонна эмээри кытта хайдах үлэлэр баралларый уонна туох уратылаахтарый? Билигин үчүгэй баҕайы дигинэн бу билиҥҥи кэмҥэ үлэлииргэ именно куорат дьаһалтата уонна правительство дьаһалтата тэбистиҥи биир команда буолан үлэлиэн дьабыт. Ол иһин буоллаҕына, например, ити билигин основной үбэ-хачыта национальный проекттарта киирэр була. Ити наһаа элбэх быйыл суол тутулунна, наһаа элбэх дьиэ ити харбах дьиэ переселениетин программатынан үлэҕэ киирэн эрэр. Онно үбү-харчыны туруорсарга именно правительство дэлби көмөлөһөр. Федеральнай хачынаҕалаан программаҕа туруорсан, онтон уже связкатыгар дьэ куорат администрацията кинилэр наһаа элбэх үлэлээхтэр билигин. Оны Евгений Николаевич командата, конечно, билигин просто олох орген олорор дүүлэбит. Оны инник связка үллээтэххэ хамсааһына дьахайын тахсар. Үчүгэй, например, архитектуратын болуна биһи эмиэ хайдах үлэлиибит идея. Хим биир көмөлөһөбүт. Потому что центр компетенции диэн тэриэммит, биһи центр компетенции бытти кыра баайа курдук Лето Якутия диэн. Дьигинэн именно ханнык баҕар муниципалитет кэлэн көмө амалын сөп. Ону проект оҥороллоргар ити дьону кытта ити вовлечение диэн туспа олох соучаствующее проектирование диэн методологиялаахпыт. Ол ону эмиэ тэбис тэҥэ үөрэтиһэн, хороҕор бэйэбит даже оҥорон, проект оҥорон даже бэлэмниибит. Дьокуускай куоракка эмиэ проект оҥорон биэрэбит, көмөлөһөбүт. Уонна тэбис тэҥэ үлэлэһэбит аха. Хамай больной вопрос эбит ду. Те өскөтүн хаһан эмит это бу инники кэскиллээх күннэрбитигэр баҕар муостабыт тутуллар түгэнигэр да муоста проегын кимнээх отур диигин алларый? Дьэ, как раз чэй вопрос кэллэ дигинэн туохтара архитектуратын чааһын биһи утверждайдаабыппыт муостатын кин. Ага. Уже үлэтэ бара турар булар аттаҕа дии. Оны именно били декоративное оформлениетын, художественное оформление маннык туох оҥорбуттара муостатыгар бегущай были туох курдук. Маннык айаннаан истэххэ, түргэн баайдык маннык технологията туох диэн эбитэ буолар. Маннык хартыына курдук барар аха. Онно именно уже биһиэхэ эрдэ былырыын проект ааланнар көрдөрбүттэрэ, сүбэлэспиттэрэ. Именно сахалыы маннык туохтара, уруһуйдара им сахалыы соҕус сыһыаннаах. А так тас көстүүтүгэр били технологическай проект буоллаҕа дии. Технологическай проект онно уже архитектура тагин барда киирэн турар. Онтон именно ини кыра нюанстар бааллар. Оннуктар эмиэ сүбэлэһэллэр. Биһи буоллаҕына республика управлениета буоламмыт, улахан бюджетный объекттары билигин ити нормативно-правовой акт ылынаммыт, обязательный согласование оҥотторо сылдьабыт. Анан тукабыт эмиэ спордаах, бары сөбүлээбэттэр. Тоҕо диэтэххэ, ханааларыгар били субъективный курдук көрөллөр. Даже биһи коллегаларбыт архитектордар хороҕор оннук замечание биэрэннэр үҥсүү үгүн киирэр. Дьэ бу главный архитектор биһигитини сыыһа оҥорбуккут диэн бэлиэтээтэ диэннэр сөбүлээбэттэр буоллаҕа дии. Кинилэр били творчество тохторгар киирэр диэн курдук көрөллөр. На самом деле именно били биһи туохпут диэн комплекснай тугун көрөөһүн булаа дии. Куоракка объекттар оруоллара хайдах булуохтааҕын градостроительнай курдук замечание рекомендация беремит уларыттарабыт. Ону дьигинэн хамсааһын бөтө таҕыста бу үс сыл курдук инти нормативканы үлэлиибит. Ону үчүгэй баҕайы эдэр билин проектная компания бөтө бар. Ону кэлэннэр адьахан сүбэлэһэллэр. Ити биһи оҕолорбутугар центр компетенции киирэннэр, аналог көрөннөр, атын куораттарга хайдах тутуу барарын, методологически тугулардык хөбүүн сүбэлэһиннэр, олох туспа билигин хамсааһын баран эрэр. Ол иһин проекттарбыт олох күнтэн күн диэххэ сөп, адьахайын тупсаҕай буолан эрэллэр. Улуустары кытта үлэлэһии барар дии. Хас биирдии главаны кытта кэпсэҕит, кэпсэтэҕит, бэҕэ тускунан кэпсиигит уонна нэһилиэк, улуус маннык тупсаҕай көстүүлээх буоллаҕына, дьон олоҕун таһыма дьоллоох буолара эмиэ үрдүүр буоллаҕа дии. Ону онтон бу куорат да буоллун, атын даҕаны бөһүөлэктэр буоллун, кинилэр дьонноругар хайдах тиэрдэҕит эһиги? Дьонноругар да буолбакка, урбаанньыттарыгар даҕаны буоллун. Билигин именно уже предметно үлэлиибит. Например, ити мастер-план курдук эмиэ хаҥа инструмент киллэрэммит. Билигин, например, ити Дьокуускай куораппыт мастер-планын оҥордубут дии. Онно тус-туспа элбэх баҕайы сообществолары мунньабыт. Биһи үлэбит диэн именно дьону вовлекайдаһын основной сүрүн үлэбит. Ону тыа иһигэр еще проще, например, кэлэҕин, дьоннор дьахайн интриһиргииллэр, били Покровскайга, допустим, үлэбитин кэпсиэхпин сөптүү, хайдах аҕалаабыппытый. Конкурска кыттаары малые города исторические поселения ити набережной оҥорбуппут дии. Ол ону дьэ кэлэммит дьонтон ыйыталаһар булахпыт дии. Хайдах көрүөххүтүн баҕараҕытый, туох баар буолуон баҕараҕытый, бэйэҕит санааҕытын, этиигитин биэрин диэн киһи бөҕөтүн мунньаан, били саргы түһүлгэтигэр ДК-ҕа бастакы мунньааһын буолбута. Ону дьоннор олох итэҕэйбэттэр. Аны булна дьону кытта адьахайын плотно үлэлиэххэ наада. Бастакы киирээһиҥҥэ итэҕэбил олох маннык кыра. Итэҕэйбэттэр, өйдөөбөттөр, Эрэммэттэр. эрэммэттэр, аха. Онтон, например, дьэ проегын тахсан кэллэҕинэ, ой, биһи баҕабыт киирбит эбит диэн наһаа хэргээннэр уже, например, атын проекка просто элбэх киһи кэлэр. Ону именно ник кыралаан хамсатан дьону кытта үлэлэһэн именно ти местная власть били туга буллаҕа дии. Дьигинэн задачата, ону хороҕор өйдөөбөттөр, ону биһи архитектордар именно ти уже реальный проекка киирдэхпитинэ, үчүгэй баатыыннаах баа үлэ Ньурбаҕа паркабытын оҥорорбутугар оҕо бөҕө кэлэн, киһи бөҕө кэлэн, аны именно на местах хайдах тэрээһин. Биһи этэбит маннык буолуохтаах, тэрийиҥ диибит сөп. Ону, например, ханнык эрэ чэ Алдаҥҥа Томмотка тиийэ 30 эрэ киһи кэлэр. 30 киһи диэн против 7 тысяч населения это ничего. Тугу да ыыппатах курдук буолаҕын. Онтон, например, ханна эрэ Ньурбаҕа бардахпытына, просто ол паркабытыгар сүүстэн тахха киһи бастакы тэрээһиҥҥэ кэлэр, онтон бэйэлэрэ туспа ылынан үлэлииллэр, онтон өссө манна мунньустуу ол түөрбэҕэ мунньустуу буоллар биригистээх курдук эмиэ били киэҥ эйгэҕэ таһаарааһыҥҥа эмиэ улахан үлэ наада. Онно архитектордар били физически эмиэ кыайбат буоллахпыт. Именно тэҥ тэҥ үлэ барыахтаах местный тохторы кытта, администрацияларын кытта. Онно дьэ дьонно биһи задачабыт дьон хараҕын уматааһын диэн көрөбүн. Ону дьон хараҕын уматтахха Олох атын үлэ тахсар. Сразу хамсааһын барар, уонна бээлэрэ дьити бэһэ бір дьигсэххэ артыбыт дии. Ити бартын бээлэрэ тэрийбит туохтара. Дьигинэн урут инник тэрээһиннэри тас туохха оҥорботтор этэ. Например, День города чэ клубка мунньустуо этилэр. Чэ баҕар стадиоҥҥа баҕар иһин концерт этилэр. А так именно ти таһырдьа тахсан, скверга, ити улахан баай территория фестиваль оҥорон бэһэ киэһэ кэлэммин көрдүм дии. Наһаа элбэх программалара интэриэһинэй баҕайы именно олохтоохторго аналлаах була. Ону дьон били харахтара майдаҕына, ээ кыдьык дьон олох-олох тосту уларыйан хэбэбит диэн ылыннахтарына, именно били биһи, биһи хамаандабыт биэрбит тугун методологиятын тутуһан үлэлэтэхтэринэ үчүгэй баайдык тарханар өйдөбүл. Именно эйгэбит маннык булуохтаах эбит, дизайн кодунан тутуннахпытына атын хамсааһын тахсыаҕа эбит уонна администрациялар били улахан объектары былаанныылларыгар уже дьону кытта сүбэлэһэллэр. Оскуола хайдах буолуохтааҕын, спортивный объект буоларыгар, например, спортивный общественный мунньан эмиэ сүбэлэһэн, кэпсэтиһэн, оччоҕуна олох атын хамсааһын тахсар. Онтон проекты утверждайдааһыҥҥа кимнээх кыттыһалларый? Кэллиэги баар дуу, эбэтэр норуоттан ыйыталлар дуу, голосование дуу? Ага, ити именно биһи ити Благоустройство эрэ проекттарын оннук методологиялаахпыт. Это дьиҥ да. Например, благоустройство оҥорбутугар дьэ дьон сүбэтин аматын ыламмыт үлэлэһэбит. Онтон улахан объектарга наһаа ыарахан. Например, улахан объекттарга хайдах барар? Бюджетный объект буоллаҕына, задание на проектирование биһи министерстволар дьэ хайыыбыт. Например, Минэкономики хаччытын көрөр, Минобразование били технологиятын көрөр, оборудованиетын көрөр, оскуола хайдах буолуохтааҕын көрөр. Уонна редко дьонтон ыйыталлар. Архитектура буоллаҕына биһи билигин били тас көстүүтүн сөп. Ол иһин как раз ол оннулары таһатааммыт, ити центр компетенции тэриэммит. Например, наһаа үчүгэй объекты культуры, объекты культуры хайдах буолуохта, олох туспа билигин буолуохтаахтар була. Онно эмиэ улахан, например, икки сыллааҕыта тугу таһдьыппыт архитектурный хакатон диэн Дом дружбы народов ити Кулаковскай дьиэтин капитальный ремонт хайдах оҥоруохха сөп диэн. Ону дьон бөҕөтүн ыҥыран, ону целое министерство культуры туох баар били дома культуры үлэһиттэрин республика үрдүнэн ыҥыраннар, манна наһаа элбэх площадка оҥорбуппут. Уонна кинилэр били дьэ хайдах үлэлииллэрин, хайдах хамсыылларын уонна олох атын проект онно туохтар көмөлөспүттэрэ. Именно методологические голландскай архитектордар төлөөппүт. Бу туохтан Россияттан, Воронежтан төрүттээх оҕолор туохха үлэлии сылдьаллар. Голландияҕа үлэлии сылдьаллар. Уонна Россияҕа наһаа именно идентичность типовом диэн проектаахтар эбит. Типовой эти архитектуралаах сэбиэскэй кэмнээҕи дома культуры олох былыргылыы баайдык үлэлии тураллар. Стоит этот объект ити эппитим курдук аҥардас кырдьаҕастар эрэ сылдьаллар эбэтэр кыра эрэ оҕолор сылдьаллар. Эдэр ыччат онно вообще сылдьыбат. Потому что там неинтересно. А как поменять все это? Дьону тэҥҥэ ырытыһаммыт, аны онно туспа дьэбили дьону мунньаммыт. Именно методологический политикатын уларытан биэрдэххэ, били маннык по цепочке уже дьон ылыннаҕына туспа проектирование задание на проектирование бэлэмнииллэригэр били местныйдар бэлэмнииллэр була онно дьоннорун кытта кэпсэтиһээн иһин дьэ киллэриэхтэрин наада ол хамсааһын наада потому что тиийбэт ити эн даже эттин дии например хайдах ол эбэтэр буол таҥнары баарарба өссө таҥнары туохтаахпытчы Иллэрээ күн Чурапчылары кытта көрсүбүппүт. Онно Степан Анатольевич Саргыдаев билигин ити улуус главата хаҥа буоллаҕа дии. Үлэтин наһаа үчүгэйдик хаҕалаан эрэр. Киирэн сүбэлэспиттэрэ. Ону Чурапчыттан наһаа үчүгэй архитектордар бааллар эдэр ыччаттар. Мария Скрябина диэн архитектурное бюро база 14 билигин дириэктэрэ Гена Попов диэн Чурапчыттан төрүттээх Бэйэтэ эйгэ диэн эмиэ архитектурнай бюролаах. Онтон улахан аксакалларбыт Иван Степанович Андросов курдук дьоннор Чурапчыттан манна билигин республика бүтүн үлэлии сылдьаллар була. Кыдаанабыт эмиэ Чурапчы. Ону Степан Анатольевич кэлэн сүбэлэспитигэр олох советникта ыл диэбитим мин. Например, главный архитектордара иһин биир кыра баҕайы хамнастаах уонна эдэр ыччат буоллаҕа дии. Үчүгэйдик опыта суоҕайын. Ол иһин онно көмө буоллун диэн именно институт советников диэн эмиэ дьаха үчүгэй эбитэ. Ону билигин дьэ Мариялыын үлэлэһэ сылдьаллар. Мастер-план оҥорон эрэллэр. Уонна ити эппитим курдук туохтарыгар Чурапчыга хайдах сайдыахтааҕын дьэ ырытыһыы вопроһа. Дьону хайдах гынан киллэрэбий диэн. Ону Мария, например, детсадтары хайатахпыт дии. Оскуолаларын, детсадтарын эмиэ ити капитальный ремонт бөҕө билин хаччы бөтө бэриллэр. Ону именно оннуктарга буоллаҕына погоду делают сами учителя. Дьэ педагогическай коллектив дьэ биһи оскуолабыт маннык өҥнөөх буолуохтаах, биһи оскуолабытыгар бу манан маннык сибэкки, манан маннык баар буолуохтаах диэн кинилэр быһаараахтыыллар. Ону дьиҥинэн олох атын буоллаҕа дии. Профессионал буотах буолуохтара дии. Кинилэр үөрэтэр профессионал. Вот, кинилэр ол содержательно оҕолор үөрэнэр били туохтарын туспа технологическай процесс диэн ааттыыбыт биһи ону ону дьаһайыахтаахтар була. Ол иһин буоллаҕына оскуолабыт туох да дьэ сибэкки маннык хайдах эрэ олох сыһа халтуруйдан буолар даже ханнык эрэ улууска били мурал үлүһүйбүтүгэр воспитателлар таханнар бээлэрэ уруһуйдаахтаабыттар этэ дии. Как бы хорошо все это, но это, извините, самодеятельность. Все равно любой рисунок на стене это должна быть профессиональная работа. Ол иһин именно художниктар, профессионаллар, дизайнердар, архитектордар үлэлиэхтээх буолуохтар. Ону били хаччыбыт суох, тебэбит уруйдуохпутун тебэбит диэн таһааран уруйдатан кэбиһэллэр. Ону именно чөпөтүк салайан тэбис-тэҥҥэ, конечно, дьон баҕатын истиэххэ наада, дьон өйдөбүлүн именно проекка киллэриэххэ наада. Только профессионально оболочку должен давать именно проектная компания, архитектурная компания. Ол онно медиа үлэлэһэбит. Ону ти Чурапчыга механыахпар билигин эмиэ үчүгэй хамсааһын дьэ тахсыах курдук буолан эрэр. Улус баһылыктара истиҥ диэби курдук да. Баха Инстаграмҥа просто харбытым. Дуба просто ыйытыҥ диэн. Сын главный архитектор кытта подкаст устабыт диэн. Аны маннык вопрос киирбитэ. Мыраан үрдүгэр малоэтажное строительство района оҥоһуллара былааннанар дуо диэн. Вот эти малоэтажное строительство диэн диэн билигин адьахай үчүгэй направление. Наһаа үчүгэй аныгылыы көстүүлээх коттеджный поселоктары, оны усын чааһынай да дьиэлэр тутуохха сөп этэ булла. Ол гынан баран ити многодетныйдар федеральный закоммут олох сыыһа закон диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ обязательство киирэн хаалар. Куораттарга, нэһилиэктэргэ сири биэрэ охсуохтааххыт бесплатно диэн. Ол, ол сири буоллаҕына биэрэллэр, только били эрдэ былаана суох бэриллибит буоллаҕына, ити до сих пор кэтэһэ олороллор дии. Северный диэн ити микрорайон баар бытта куоракка. Хаһан суолларын тутуохтара, хаһан гаастарын киллэриэхтэрэ, хаһан уоттарын киллэриэхтэрэ, ону дьон хайдах былааннаныахтааҕый? Вообще сыыһа законнар. Дальневосточный гектар диэн блин эмиэ бесплатно сири ылын диэн бытта. Ыланнар маннык кадастровай картаҕа оп бээлэр бэлиэтэн кэһиллэр. Онно ти былырыын субсидия көрөммүт агломерациялары былаанныахха диэн үлэ оҥорбуппут. Агломерация диэн били где очень много дальневосточных гектаров получено. Ол курдук, например, Хаҥалас улууһугар Өктөм Төхтүр нэһилиэктэригэр полный сири ылыллан турар. Үөһээ ти били туристическая привлекательность была. Аны буоллаҕына федеральный закон быһыытынан ким даҕаны ограничивайдаабат. Хотите жилье, можете жилье выбрать. Хотите промышленность, можете производство выбрать. Хотите туризм, выбирайте туризм диэн. Ынырык элбэх сир, аны ким ылыллыбыта биллибэт. Аны буоллаҕына федеральный закон быһыытынан обязательство киирэн хаалар. Муниципалитет обязан подвести инфраструктуру. Аны киллэрэ сатыыгын, ол инфраструктураны Сирдэрин буллаҕына уже били маннык кадастрга киирэн хааллахтара дии. Даже киирэр суолун даҕаны направлениета суох. Ол иһин хайдах эрэ чэ вроде бы закон идет в помощь людям, с одной стороны, с другой стороны, бу архитектура, градостроительство хайысхатын ыллахха бартына дьатан кэбиһэр. А то вообще инфраструктура быһыытынан даҕаны бачча дьаппыппатта. Вот. Хатаанан гаас дьиэ буоллаххына, уу тардыбат буоллаххына, отопление дьиэ буоллаххына, хайдах сайдыы барыахтаах халгы олоруутуй диэн. Ол курдук, например, ити ыйытыы вопростарыгар бу мырааҥҥа, конечно, спутник куорат игин тахсыан сөп этэ. Ону бастакы сразу вопрос под инфраструктура. Ону, например, атын үчүгэй субъекттарга инфраструктуратын былааннаан, эрдэ оҥорон, суолун ииһин туттан, уотун киллэрэн, дьэ сири биирдэ түҥэтэллэр. Уонна ол сиргэ өссө эбии проект оҥороннор, например, дизайн-код киллэрдэххэ, эн дьиэн туспа маннык көстүүлээх буолуохтаах диэн, эбэтэр була тутар инвестор, он уже дьон бэлэм дьиэни маннык обликтаах дьиэни атыылаһын сөп. Москваҕа интибилин Подмосковьеҕа саха дьоно наһаа элбэх дьиэ атыылаһан эрэллэр дии. Ону талаллар, эти билигин наһаа элбэх биһи блогердарбыт иһин үлэлэһэллэр дии. Киһи көрөн ымсыырар дии. Наһаа үчүгэй былааннаммыт, аныгылыы көстүүлээх поселоктарга киһи дьиэ ылыан баҕарар була. Биһиэнэ буоллаҕына постоянно дьэ ол үппүт-харчыбыт суох, дьэ түргэнник поддержкалыах надо. Ну как бы хорошо, но с другой стороны, тогда как развиваться-то с точки зрения красоты, архитектуры, облика? Он хайдах ну, архитектор эппиэттиэхтээх на эти вопросы. Биһиэхэ, например, эрдэ былаан оҥоһуллубута буоллар, дьэ биһи ответственность буолан тахсын эбитэ буоллаҕа дии. И тогда было бы, наверное, по уму правильно. Отоннук эһиэхэ проект биэрээри дьыллар ду? Ага, билигин, например, атын территорияларга баар буоллаҕына проект хасыһых киирэр ди мастер-план диэн ол иһин оҥоро сатаатыбыт Эрдэттэн били планирование. Аны Дьокуускай мастер-планы, конечно, иһин биир ыарахан. Потому что практически Дьокуускай бытыар свободный сир суох. Даже ити көрдөхпүтүнэ хатас тиэккиннэр киэҥ сирдэр дии. Хоту соҕуруу кип-киэҥ сирдэр барыта в частной собственности, все полностью. И тоже эта политика в свое время не очень правильная. Сельхозугодья были бесплатно дьоҥҥо түҥэтэн кэспиттэрэ. А сельхоз деятельность совершенно не нашла реализации. И все это сидят, просто кэтэһэн олороллор. Ити Покровскай тракт этим ди. Моста тутуллар күнүгэр таһым битулло жакааны мити. Онна хуоланы нагэди. Инне меди улари боҕото було ди. Ынырык буллаҕа ди. Аны били хасыр хүй быһанайын болан баран жеке метей оло хаганы главный архитектор диэхтэрэ ди. 2004 сыллаахха биһи саҥа мин били Якут проекка 2000 сыллаахха төптөрү төннөммүн үлэбин саҕалаатаҕым дии. Онно 2004 сыллаахха Москвалары кытта бу Дьокуускай куорат генплана оҥоһуллубута. Ол кэмҥэ буоллаҕына хаҥа федеральный закон на государственном кадастре недвижимости ылыммыта. Дьиҥинэн бу диэн ыттэххэ биһи хайысхабыт бу олох уонча эрэ сыл, сүүрбэччэ сыл максимально хайдар буоллаҕа. Ол ол иннинэ экономикабыт олох туспа. Например, советская плановая экономика, это были и планы очень четкие. Земля была вся государственная, как хочешь, так и планируй, да? Онтон эмискэ перестройка буолбутугар били частной собственности диэн таххан кэлэр. И тут начинается, кто успел, тот и съел. Потому что, например, сири быһаарар дьоннор өйдөбүллэр түргэн байтык кэлэр. Урбаанньыктар. Сир капитал буолла диэн дьэ өйдөбүл кэллэҕэ дии. Биһи архитектордар буонна олоробут онно. Розовочка кэтэн баран. Ханаабытыгар еще продолжаем планировать. А в это время те, кто понял, сири били түргэн маайтык приватизация бөтө болоххор, сир бөҕөтө түҥэтээһинэ барар. Онтон дьэ биһи ол 2004 сыллаахха олох бу диэн өйдүүбүн москвичтар генплан оҥороллоругар кадастровай подложканы таһаарбыттара. Харахпыт маннык. Тоҕо диэтэххэ, дьэ как раз ити хатас сирин көрдөхпүт дии. Туох баар сир барыта в частной собственности буолбутун. Аны булаҕына былааҥҥа би архитектордар били давайте планировать с учетом законҥа сразу киирэн хааллаҕа дии. Теперь планировать надо с учетом кадастрового деления территории диэн. Ону киллэрэ сатыыбыт. Ону буоллаҕына маннык диэн этэ. Ол кэмҥэ я даже не помню, кто был глава города. Көрөллөр, это же проблема, реальная проблема. Но при этом понимают, что ничего сделать не могут. Ол иһин уланнар слою хабан кэбиһин дииллэр. Слой. Ол аата? Биһи буоллаҕына, били, переход на цифровые технологии тоже в 2000-е годы произошел. Урут барта от руки долларов. Например, приходит, что такое генплан? Мин бэйэм как раз генпланист архитекторбын. Генплан диэн тугун исходнай данныйгын ылаҕын, топография диэн урут маннык просто образтыына илииннэн уруһуйдаммыт маннык горизонталь игин отметкаларын барта бааллар көрөҥҥүн ону ырытаҕын уонна былаанныгын онтон кадастровай диэн ол икки тыһыынча сыллардаах киирдэҕэ дии и тут наконец-то понимание приходит что нужны цифровые технологии дьэ биһи бартын послойно компьютерга киллэрэммит дьэ бу кадастровая основа топографическая основа онтон дьэ аэрофотоснимки бартын киллэрэммит дьэ үчүгэй баайдык бартын көрөр буоллахпыт дии ол онно ол кадастрбытын көтөҕөн бараммыт дьэ бары харахпытын тиэрэ көрөбүт в том числе городская власть и это самый интересный был момент онтон хайдах гынабытый диэбит курдук что делать что делать потому что южное направление города это очень перспективное ол кэмҥэ именно тимир суол киирээһинэ стратегия развития железных дорог России былаанынан киирдэҕэ дии ону дьэ тимир суолбут ханан киирэрин трассировката ханан барарын и как развитие города пойдет тебе сразу толкуй бөҕө кэлэр была и тут установка приходит ну закройте слой все делаем вид что ничего нету Дуо? Очень сложно, да. Оччоҕуна? Ну, такой вот план. Как будто бы там у нас сельхозугодья. Сельхозугодья. Мы же понимаем, что эти сельхозугодья уже, извините, распиликаны с планами в последующем капитализировать эти земельные участки. Уже ол кэмҥэ сельхозпроизводства там не было. Никаких пашен хатасских там уже давно не было. Эти земли заведомо уже было понятно, что когда-то на будущее это может стать хорошим как бы капиталоемким вложением собственников этих земельных участков. Но это как бы через Аты блин чаһаны дьон киэнэ буоллай. Блин барта чаһаны буолна ол кэмҥэ пайщиктарга үстүга сир биэрбиттэрэ ол кэмҥэ. Онтон, например, олох процесс необратимый. Как только собственник получает землю, он может делать все, что хочет. Ону сразу били үс ганы сүрбэ түөт маннык туохха делигынан киирэн барбыттара. Участок. Участки чтобы продавать по отдельности. Вот. Онтон 12 сыллаахха генплан внесение изменений оҥороммут ити ГАИ бу кэнниттэн вот этот клин дьэ киирбитэ. Это в 12 году. Аҕыс сыл буолан баран биирдэ уже на основании вот этого всего кадастра официально город ылынар буоллаҕа дии обязательства, что подведет сети, дороги, будет планировать социалку, и до сих пор вот хас сылааста, он сылааста, сколько построено там объектов. По сути, эти земельные участки не всегда людям нужны. Дьон били просто про запас ылан кэбиһэр. Хаһан эрэ оҕолорбутугар инфраструктура кэллэҕинэ тутуохпут диэн. А тогда как город должен развиваться? Ол иһин билигин особенно важно именно комплексное развитие территории диэн эрдэттэн былааннаан инфраструктуралаан үчүгэй баатык били дьэ аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх үчүгэй комплекснай инник туохтара киллэрбит диэн. Ити слой диэтиҥ онтон хайдах быһаарыныы ылаллар чоҕуна кэнэҕэски? Частнайдартан быдьаан ылар дуу эбэтэр выкупайдаан ылыахтаахтар дуу, что били куорат тупсаҕай көстүүлээх буолар үчүгэй объектары тутаары иин диэби курдук да. Ол кэҥий буолла буонна. Ити ити лишний телодвижение буолан тахар буолаа дии. Ханаан көр. Эн, например, чааһынай киһи олороҕун, эн хоҕотох буоллахха это еще куда не шло. Например, ити Хаҥаласка билигин, эх, Мэҥэ Хаҥаласка да, Мэҥэ Хаҥаласка агломерациялара аҕыйах иһирдээх дальневосточный отучча, төрдүнчэ, биэһинчэ киһи ылбыт да. С ними можно договориться. Но если собственников больше 100, а то и 1000, 3000 земельных участков, 3000 туха киирбитэ били. Ити хатас тугун кэннинэн ГАИ пост ГАИ кэннигэр. Бу түгэр буоллаҕына это просто немерено земельных участков. Ол дьону кытта хайдах айн уопсай тыл булаҕын. Ыарахан баҕайы. Ону куорат били именно для развития бэйэтэ туспа одьахай авторитарная система буолуохтаах буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына араас туох буола сылдьыбыта, например, участоктарын быыһыгар ол делигналарыгар алталыы эрэ метрэ хаалларбыттар этэ. 6 метрэ были под дороги диэн. А что такое 6 метров? Бу дачные сирдэргэ 6 метрэ как бы для проезда как бы хорошо, да. Но если это нормальный жилой поселок, минимальные параметры это 15 метров улично-дорожной сети. Обязательно проезд баар буолуохтаах, тротуары, освещение, аны буоллаҕына газ киирэр сирин даже. Это же все равно сервитуты, это ограничения определенные. Ону биһи кэмҥэ били дьонтон маннык сирдэрин половина, значит, ну какая-то часть земли под инфраструктуру, какая-то часть остается, а изъять невозможно, потому что частная собственность. А кто отдаст свой земельный участок? Онтон аны билин төптөрү төннөрбүттэр и просто линию застройки сделали именно в рамках параметров уличной дорожной сети. Короче, очень много технических нюансов, не всегда понятных людям, но при этом и люди же сами вопросы задают. Например, самый ыарахан вопрос ханнык этэ дии, Максим? Туох иннэ улахан баҕа магистральный газопровод барар. 300 метрлээх зоналаах. Аны буоллаҕына ити информационная система диэн эмиэ туспа наһаа тренер хайысха. Билигин билигин куорат управлениетыгар обязательно информационная система баар буолуохтаах. Онно уже система уопсайынан республикаҕа эмиэ баар буолуохтаах. Ону билигин куораттар системаны киллэрбиттэрэ араатта уже 2 тыһыынчалардаахха, где-то 2013 сыллаахха диэбит курдук. Ол системанан дьэ били барытын послойно көрөн олороллор. Где сети лежат, где подземка лежит, где ограничения определенные. Ити аэропорт зоната билигин манна эмиэ вопрос бөҕөтө буола турар. Оны ити магистральный газопровод буоллаҕына эмиэ целая историялаах. Магистральный газопровод кэлиэхтээх диэн уруккаттан биллэн турар була. Оны генплаҥҥа маннык 300 метрэлээх охранный зона уруһуйданан турар. Аны ол охранный зона уруһуйдаммыта, бу биһи хайысхабыт да. Если власть не принимает как должное, юридическай туох тиийэн кэлэр, казус. Например, мин куоракка кэлбиппэр юристар маннык дииллэр. Ну и что, что вы запланировали? Вы, архитектор, можете планировать, что хотите. Есть понятие кадастр, ЕГРН. Если встала в кадастр, все, это сила закона. Если в кадастре не стоит, извините меня, планы могут меняться. Онон ыарахан были убедить, что эти планы должны быть незыблемыми. Например, ити газопровод чааһыгар в генеральном плане было, в правилах землепользования как бы было, а в кадастре еще не было. И что происходит? Ол кэмҥэ, куорат, сами же юристы, которые работают в городе, земельные участки оформляют, сидят. Росреестр оформляет прямо внутри, в пределах газоохранной зоны. Дьэ, скандал бөҕөтө тахсар. Потом приходят газовики и говорят, хайдах бу куорат разрешение на строительство начал выдавать внутри газоохранной зоны. А они это смогли сделать только после того, как поставили свою охранную зону на кадастр. Онно эмиэ судебнай бөҕө, айдаан бөҕө, разбирательство бөҕө. Онно именно дьэ были профессиональные чуей архитектурные кадры нужны, градостроительные кадры, которые будут уметь обосновывать свои решения, уметь на одном языке разговаривать с властью. Дьэ ыарахан должность, он именно ол ону билигин не только на уровне, как бы хорошо там в России у нас есть, не только на уровне субъектов, на уровне городов и сел эмиэ үчүгэйдик үлэҕэ киллэриэххэ. Потому что в основном кыра нэһилиэктэргэ землеустроителлэр үлэлииллэр. Архитекторов нету. Ону чэ хорошо, это кадастры разберутся, аны тохпута дьана хаалар дии. Төптөрүтүнэн кэлэбит. Хайысхабыт, эйгэбит, красотабыт суох буолан хаалар. Ирэйбит. Барыта наһаа элбэх туохтаах нюанстаах эбит. Наһаа элбэх нюанстаах. Ону били Архитектура диэн бу тэһини кытта көрсөн баран общее представление ылаҕым дии. Ол иннэ эмиэ хоччу диабет этим диэби курдук. Обычный киһи курдук этим. Билигин уже наһаа да аны эппиэтинэстээх киэҥ баҕайы хайысхалаах эбит. Туга направление элбэх онно. Аны этэбин дии ол онно бардахына Айсен Сергеевич наһаа үчүгэйдик этэр Ира, только не уходи в текучку. Архитектор не должен заниматься землей, диир этэ. Аны буоллаҕына мин этэбин. А земля это и есть политика. Потому что если ты, архитектор, не понимает вот эти вот вещи, да, занимается исключительно красотой, эмиэ сыыһа киирэн баран хаалар. Ол иһин именно вот должность главного архитектора, она такая очень емкая. Градостроительная, широкая задача. Ну, таких людей вот сейчас надо воспитать, мин билигин именно сыалым хорогун диэн ити управлениены оҥорон баран, эдэр ыччаттары үөрэтэн, тэбис-тэҥэ таһааран, өйдөбүллэрин кэҥэтэн, уже улахан маннык профессиональное сообщество сайыннарыахха надо. Потому что сэбиэскэй кэмҥэ действительно вот наши старшие братья, это же было плановое, там вопросов тоже было очень много, и они очень плавно все шли, потому что урут ол кэмҥэ ким даҕаны и не спорил. Архитектор был главный строитель, никто не спорил. А как только приходит частная собственность, сразу споры. А что ты мне тут, архитектор? Я хозяин земли. Бүттэ архитектор именно били статуһун полномочиятын кыччата Потому что архитектор та структура, та сфера, которая били, заставляет понизить этажность, поменять там подходы. А кому это понравится? Не всем. Оннук ба. Билигин буну тэнийэ туризм хайдаҕай турар дии. Аха республикатыр. Аны урбаанньыттар эйэхэ кэлээччилэр да проектааҕын сүбэлэһэ. Нахача тема, оно именно кэлээччи киһи кэлэр. Бу, например, бу үрдэргэ олоробут. Бастатан туран кинилэр именно архитекторы төллээннэр ити кыра маннык дьиэлэри хаҕалаабыттара дии. Чөй баҕайы түннүктэрэгин уже олоҕатын ити Анку Гасич диэн биһи коллегабыт Центр компетенции үлэлии сылдьыбыт эдэр ыччат билигин бэйэтэ туспа архитектор РФ образовательный программаны бүтэрэн баран туох арыйбыта архитектурный бюро арыйбыта. Онно архитектордаргыт үлэлээтэххэ сразу били туох буолар продвижениеҕа арыйын быдан ордук. Туох туспа уратылааххыный, чем привлечь людей диэн булар буолаа дии. Инник дьоннор бааллар, уонна кинилэр объекттара именно хаам үчүгэйдэр. Например, Ленский столпы базата, Володя Сыромятников кэргэнин Надеждиныгыттан наһаа үчүгэй көрүүлээх дьоннор, киэҥ баҕайы көрүүлээхтэр. Именно бастатан туран архитектуратын оҥордохпутуна, олох атын база булан тахсыан сөп эбит диэн. Кинилэр өссө архитектуратын эрэ буолбакка эрэ Володя бэйэтэ били инженер буолар быһыытынан наһаа элбэх инженерный технологическай новинка киллэрбиттэрэ базаларыгар. Олох туспа турар була уота суох, инфраструктура да суох, суоллара да суох баччааҥҥы дылы. Ол гынан баран кинилэр именно бэйэлэрэ частнай били урбаанньык буоланнар үп-харчы көрөннөр, бэйэлэрэ перспективаны көрөннөр Нарада диэн комплекс. Дьаха улахан комплекс, Хахарьер хаам улахан комплекс буолуохтаах. Туристическай пока. Ити Металл Торг эмиэ частная компания буолла. Кинилэр бэйэлэрин инициативалара, бэйэлэрэ проект заказтаан Покровскай кэнниттэн ити кыл бастаах диэки нефтебаза кэнниттэн бар. Эмиэ сир ыланнар, району төлөлөһөннөр, блин, наһаа үчүгэй олох аныгылыы комплекс киллэринэллэр. Ону кинилэр бастаан Новосибирскайдарга таһалаабыттар этэ проегын. Эмиэ туспа бэйэлэрэ элбэх партнердаайым буллахтара дии. Адьаха улахан серьезный комплекс оҥороннор. Онтон именно миэхэ кэлэннэр эмиэ сүбэ мааланнар, билигин ити саха эдэр ыччаттары, архитектордары кытта үлэлэһэ дьаллар. Ол курдук Иван Кычкин диэн манна Дьокуускайга уже хастаһыл үлэлээбит эдэр ыччат бэйэтэ командалаах благоустройствотын олох атыннык наһаа тренер билигин дьэ рекламатын хаҥа ыытан эрэллэр. Ону дьоннор ол ураһатын иин көрдөхтөрүнэ наһаа тирэһиргииллэр уже хайа туара хаҥа таххан эрэр эбит диэн. Ол курдук урбаанньыктар это, конечно, именно профессионаллары кытта, архитектордары кытта, дизайнердары кытта үлэлээтэхтэринэ туохтара олох атын буолар. Объем охвата, объем планируемых... Объем прибыли. Объем планируемой прибыли дьол атын булан тахсар. А так, били дьон хачыбыт суох, проект оҥорорго хачыбыт суох диэтэхтэринэ, меньше вложился, я меньше получил. Больше вложился, грамотно вложился, тогда уже ты можешь планировать хороший Можно объем же прибыли. меньше вложиться, его грамотно сделать ими. Можно вот, вот так. аны буоллаҕына инниктен бар, например, архитектура не совсем про деньги, и не всегда даже про деньги. Можно за те же деньги, ты есть предприниматели, которые кып-кыра объект оҥороллор, кып-кыра объект оҥороллор, только со вкусом буоллаҕына, чөй байтык атыннык ол же хаччыга, ол атыннык оҥорон таһаараллар. Эбэтэр буоллаҕына баранча ол китайская штора ылан, люрекстаах маннык скатерть тэлгээн, туора пластиковый иһит оҥордулар даҕаны, туга ыһыллан хаалар. Концепта нет, стиля нет, очоҕуна дьон ну как бы били рынокпыт наһаа киэҥ буоллаҕа дии билигин. Син биир спрос бар, ол иһин каждый находит своего потребителя, но все равно ориентируются люди на лучшее. Үчүгэйдэн үчүгэй баҕараллар, үчүгэйдик уже туох эрэ интэриэһинэй таҕыста даҕаны харахтара умайан дьонно сылдьан киирэн бараллар. И там тратятся. Өскөтүн туризмнар инник үчүгэй изюминкалаах дьиэлэри туттулар, хаятылар. Онтон айханан ол эргэрэн хаалан сөп. Онтон уже улартыктары наада булар ол объекттарын. Оннук эмиэ кэлээччи да? Оннук эмиэ кэлээччи. Реконструкция диэн уопсайынан довольно-таки распространенная тоже сфера. Например, реконструкция объекта морально устарели диэн. Эмиэ как пример бу билигин Анжахайн үлэлии турар комплекс була үрдэл. Вот бүгүн ровно Алексей дьонун кытта көрүстүм. Уже уже туспа билигин уже былааннык дьыллар. Бу билигин үрдэллэр уже бу маны мастер-план оҥорон эрэллэр. Былырыын буоллаҕына кынаналыын брендинг диэн хаалаабыттар эмиэ. Онтукаларын киллэрэллэригэр аны ол чөбө информационно-навигационный система оҥордоҕо дии. Кыдаана аны ону ханна туруорабыт диэн Акаса былааннара уһугабыт. Ол иһин билигин эмиэ ити Анкуну кытта үлэлэһэннэр Анку Гасич диэн команда. Кинилэр туохтара ким диэнтэй? Билигин элбэх баҕайы проектный командалаахпыт. Хаҥа били тэриллээһин. Ааттарын даже успейдаан өйдөөн хайаабаппын. Бу маны уларытан эрэллэр. Толкуйдуулар эмиэ ити билигин ти чуба бу фигураларын албыттар дии. Ону туспа атын сиргэ көһөрөн, уотун-күөһүн, концепт уларытааһын. Ити именно динамика диэн буолар, постоянное развитие. Биир сиргэ тохтоон хаалбат. Түргэн баайтык морально устаревают, физически устаревают. Ты, блин, туохха баран кэллим дии, например, мирныйга да, мирный удачный хал. У Алроса кэмигэр ынырык тутуллубут объектар была. Туохтара гостиницалара гин просто капитально. Ну, извините, морально уже устарела. Да. Уже морально устарела, уже не тот формат, и надо обязательно вкладываться в реконструкцию, в реновацию. Он именно время как раз это, это рынок сам регулирует, и на реновацию опять нужны профессионалы. Хас сылаастыный ол мирный туппут кэмиттэн хүббэ да? Ну, где-то где-то так хүрбэ тутыл была. Ону курдук тетем инниге битти. А так качество-то, например, наһаа үчүгэй. Качество-то олох үчүгэй. Например, Айхалга дьаха үчүгэй качестволаах гостиница бростолох. И планировочно очень хорошо. Аны били хевеске кэмҥэ тутуллубут объекттар туохтара масштабтара наһаа улахан. Олох киэҥ уонна основательный, фундаментальный буолар. Аны били урбаниктар кыра хаччыны киллэрэллэр. Ну, вкладывают, да? Ол иһин дешево оҥоратыллар. Дешево, чем дешевле ты делаешь, тем раньше тебе нужно будет заниматься реконструкцией. Поэтому тут есть разные подходы. Либо ты вложился хорошо, капитально, и у тебя тогда вопрос реновации не так рано встанет. Аны содержание, аны эксплуатация вопрос. хаһан даҕаны туох да эргэрбэт диэн хуох. Хуох буоллаҕа дии. Например, эти Москва полностью барта гранит урдулар дии. Например, но у нас есть свои нюансы. Мы тоже можем положить гранит, но наш гранит не будет лежать так в Москве. Например, эти Площадь Победы в Арде, Площадь Победы Иван Степанович Тах, Площадь Победы хэбэскэ кэмҥэ оҥоһуллубут. Ити туга масштаба наһаа үчүгэй. Иннокентий Алексеевич Слепцов диэн эмиэ Саха сирин заслуженный архитектор үлэлиир Сэбиэскэй кэмнэргэ биһи убайдарбыт адьахай улуу дьоннор, ынырык киэҥ көрүүлээх, масштабтаах архитектордар буолла. Кинилэр ити Площадь Победы оҥороллоругар масштабын олох хөр-хөпкө тутаннар билигин хаамый дьон хөбүлүүр сирэ дии. Онтон буоллаҕына аны морально били эргэрэн хаалар. Реконструкция кэмигэр тиийэн кэлэр. Аны Иван Степанович Андросовтаах дьэ гранит киллэрэннэр Китайтан үчүгэй гранит аҕаланар уурбуттар этэ. Все бы хорошо, если бы не наши условия. Сирбит бир хамсыы турар, даже гранитная брусчатка начинает плавать. Он эти, блин, проспектын оҥоро сылдьабыт дии. Адьаха капитальный ремонт. Для того, чтобы... Проспекка кэллибит да? Ага. Обеспечить капитальность, көрдүгүт будто просто олох 2 метра земли вынули, все. Ити именно основание туттан тулуктах. Самая главная задача на поверхности – обеспечить хорошее, крепкое основание. Онтон ынырык үптээх ынырык хаччылаах үлэ булар. Хаһан бүтэрий? Проспект Ленина. Проспекпыт оттон били Республика күнүгэр бүтүөхтээх диэнтэ да? Ох, Республика күнүгэр ити билигин асфальтнай уруктар буолла Ити бу билигин оҥоро сылдьар кэмнэрин дии. А так проект быһыытынан буоллаҕына өссө суола эрэ буолбакка эрэ, тротуара велосипедка буолбакка эрэ, өссө маннык туохтар бааллар. Такие кармашки. Например, сквер Крафта, площадь Дружбы, перед русским кинотеатром. Маннык элбэх паай туохтар бааллар. Ити Камелек иннигэр маннык сквердер бааллар дии. Братьев Даниловых иин. Ол олору нэһиилэ оҥоруохтара. Эбии өссө. Аны озеленениебыт эми биир сыллаах үлэ буотах. Например, билигин ол чап-чараас мастар олордуохтара. Эһиил тугу да көрүөхпүт суоҕа. Эмиэ дьон дьэ үҥсээһин бөҕө буолуо, дьэ озеленениебыт мөлтөх диэн. Аҥардас озеленение вопроһа анырык дьиҥинэн туох серьезный вопрос. Элбэх сыллааҕы үлэ наада. Онно буоллаҕына туохха тиийэн кэллибит Максим? Мало запроектировать, мало построить. Жизнь начинается с момента ввода объектов. И Проект, который архитектордар оҥорор проекттара да, например, дьэдьэхэ красота оҥоробут ти. Ожидание, чтобы стало реальностью, нужно еще понимать сам процесс жизненного цикла. От чего зависит вот эта конечная картина. Дитэбин дии, например, проспект Ленина биһи Москваҕа, например, крупномер олордоллор, газоннарын сразу тэлгээтилэр да күп-күөх буолан таххар. Биһиэхэ хас сыл нааданы ол маспыт тиллэн, үчүгэйдик приживется, не приживется, көрүүтэ-харайыыта, аны сама культура обслуживания эмиэ олох туспа хайысха. Ол онно эмиэ дьэ билигин ити туохпутун били кэҥэтэммит направление деятельности по озеленению туспа туохха арыйбыттара. Уруккута ЯГСХ билигин аграрный университет буолан турар дии. Онно кафедра землеустройства и ландшафтной архитектуры диэн аһыллыбыта. Ону баар ким даҕаны еще билбэтэ буолуо. Иккис сыла былырыын былырыын быйыл була хайын. Хаҥа бастакы выпустара таҕыста. Ландшафтный архитектордар. Биэс тухас тоҕун таһаарбыттара. Пока олох били хабыс саҥа кафедра була. Только именно ландшафтный архитектордар, эти озеленениенен дьарыктанар благоустройствоға специалисттар наадалар. Крайне олох нехватка специалистов, профессиональных кадров. Он именно бэйэбит оҕолорбут наадалар. Бу хоту дойду условиятын билэн, Дьокуускай куоракка ду тыаларга ду туох үүнэрин үчүгэйдик били агрономиятын, сирин составын, состав грунтов элбэх вопростар анырык элбэх. Ону туспа эмиэ оннук специальность арыйаннар дьэ билигин үлэтин хаҕалаан эрэллэр. Онно биһи эмиэ коллегабыт Айталина Нисмина Старостина кандидат архитектуры үлэлиир дьарал кафедраҕа. Тирэһини баай эмиэ туспа бэйэтэ направление буллаҕа дьэ. Архитектура направлениета. Площадь хаҥардылар да? Ой, площадьпыт вопроһа ыарахан проегын оҥордубут. Наһаа элбэх вопростаах. Спор бөҕө, проект тас көстүүтэ, проект техническай чааһа, вопроһа наһаа элбэх. Утвержденный хуах проект. Хайдах саҕалаабыппытый? Бастаан конкурс саҕалаабыппытый. Хим биир били именно столицабыт буоллаҕа дии. Хаамы улахан куораппыт, республикабыт тыына, көстүүтэ дьэ олох хаамай главный болуоссаппыт буолуохтаах буолла. Ол иһин улахан конкурс оҥорбуппут. Ол конкурска консорциумнар кыттыыны ылбыттара улахан общероссийскай конкурс этэ. Онно ТПО «Резерв» диэн московскай били наһаа үчүгэй архитектурнай компания Москваҕа наһаа элбэх объектаах, Россияҕа бүттүүн наһаа элбэх объектаах. Биһи Якут проект коллегаларын кытта консорциум кыайбыттара. Онтон рабочкатыгар киирбиппит, били эскиз диэн эскиз, ол таһынан проектно-сметная документация диэн оҥоһуллуохтаах буолла. Онно буоллаҕына били иһин биир үбэ хаччыта улаҕатын москвичтар геннэрэ. Улаҕатын сумма дэтин таһаарбыттара. Маннык оҥоруохпутун сөп диэн. Оннуттан иһин биир били үппүт харчыбыт кырымчык буолан бэйэбит коллегаларбытын үлэтин хаалаабыппыт. Аны онтон наһаа элбэх били именно авторскай көрүүлэрэ киэҥ баҕайы. Иннокентий Афанасьевич Николаев Россия заслуженный архитектора. Үлэлиһи дьалар били Никупрека, Иван Ильич Шишигин. Кинилэр били бэйэлэрэ авторскай көрүүлэр олоҕатын. Үчүгэй маннык амфитеатр диэн маннык былааннаммыта. Туохпутугар били мероприятие им буолар түгэнигэр маннык үөһэ өрө көтөҕөн баран сир маннык хайдыбыт курдук били вечный мерзлат тахсыбыт курдук анараа тир буоллаҕына павильоннар онно иһигэр уже санузлы торговые точки туох да туспа киирбэтин курдук онно маны алаас курдук күп-күөх буолуохтаах диэн дьэ былааннаатахтара дии аны ол күп-күөхпүтүн газонунан биһиэнэ туруо дуо кыайан эксплуатациялыахтара дуо диэн вопрос наһаа элбэх таххан кэлэр ону амфитеатрда оҥоруоххайын дьон сылдьар сирин толкуйдуоххайын диэн эмиэ ырытыһыы бөҕөтө барбыта уонна били именно национальнай биһибээбит саха культурабытын дьэ хайдах булуосуппутугар отражениета тахсыахтаах наһаа элбэх спордаах проект. Онно ти билин 12 сэргэлээх маннык проегын оҥордулар. 12 13 метрэлээх сэргэлэр. 12 диэн тугу суолталыырый? Дьонно суолтата элбэх. Адьаха элбэх, били именно Институт гуманитарных исследований специалисттары эмиэ гытта тэҥҥэ үлэлэһэн, суолтатын адьахайын ола дириҥник оҥороллор архитектордар. Ону хороҕор били өйдөбүлэ эмиэ ыарахан. Аны дьоҥҥо тиийимтиэ буолуон наада. Аны аҥардас били брусчаткатын уруһуйа даже да. Олох туспа Туяра Шапошникова диэн эмиэ сахабыт сиригэр билиилээх художник олтугун уруһуйун иин оҥорон ону эмиэ барытын өйдөтүөххэ наада буолла. Наһаа элбэх вопроһа. Ити болосат проегын ким оҥордой чоны? Вот эти якут проекттар биһи коллегаларбыт оҥордулар. Рабочкатын бүтүнүү оҥордулар, экспертизатын аастыбыт. Аны сметата төһө буолуо дии саныыгыт? Сметата 3 миллион кэриҥэ. Аҥардас болуоссат сметата. Онно буоллаҕына Бэйэбит дьоммут оҥороллоругар диэн. Онтон Москвалар оҥороллор эбитэ буоллаҕа. Сметата диэн туох буолар була? Проект оҥорорго туспа. Проект оҥорорго стоимость проектирования, да. Онтон, блин, сметата была именно подрядная үлэтэ була. Уже аҥардас тутуун сметата. Болосат хаһан бэлэм буолар иди? Хаһан сылга былааннанарый? О, ыарахан вопрос. Эһиил, например, странно будет, если мы оставим ее в таком состоянии. Вот Ол иһин буллаҕына, билигин ити сметатын дьаһаҥа буоллубут бу аҕыйах хонтааҕыта. Ону ыламмыт правительство членнэрин кытта бииргэ түмсэммит, хотя бы покрытиятын толкуйдуохха наада. Аны онно фонтаннаах, аҥардас фонтанын оҥорорго икки аҥаар метрэ маннык целый улух емкость буолуохтаах, подземный бэйэтэ пространстволаах, ынырык элбэх инженерный элеменнардаах. Ону тугун эрэ иһин биир били уже надо убрать, надо что-то добавить. А так, олох били вот этот план, мне кажется, еще рано реализовывать. Оте Ленин? Ленин хаалар. Нет, Ленин хаалар. Два тура. Ага. Ленин чаһын, кстати, уже үчүгэй планнааты. Ленин чаһа вопрога уже туга проекта инне өйдөнөр. Үчүгэй инне именно ти скейтпот диэн өссөр бакиле билбитти. Скейтпот диэн олар билигин постоянно сылаймын икки уоллаахпын ол биир кыра уолум, например, адьахай туата били активити спорт любитель, да, экстремальных видов спорта. Оҕо бөҕө сылдьар скейтбордисты, велосипедисты, роллеры, дьэ барынна сылдьаллар. И это такая хорошая, бли, функциональная составляющая площади. Он обязательно хаалларыахха надо диэн да? Только понятно, что ол болосутка вдруг хайдах это какой-то скейт-парк делать тоже как-то не то. Ол отдельно туспа ник ландшафтная архитектура тынгытта. Маннык такие элементы для того, чтобы они могли кататься, хаалларбыппыт. Ол ону дьэ оҥоруохпут диэн билигин сүбэтэ кэпсэтиһэ дьабыт коллегаларбытын кытта. Ол киириэҕэ. Вывескалар уонна баннердар дьэ абытайдаах киирсиилэр быһалаахпыт иннэ. Ити дьиҥинэн киирсии диэн сыһа баҕайы постановка. Этэмин да, бэйэм көрүбүн этим дии. Европаҕа уонна Россияҕа хайдах туралларый баннердар диэн. Европаҕа хыртаам димин. Ныр кырыһыбы дьиэлэр архитектурнай туохтарын кырыстааларын бартын сахарняйдаан тураллар. Онтон уонна биир да баннер суох. Олох лаконично баар эрэ иһигэр баар буолуохтаах иһигэр и то бу бренд логотибынан буолбакка маннык биир единый стилинэн хуруллубут буолалар. Типа Макдональдс, Nike бэйэлэрэ хуруйбут тылларынан. Ол башы уопсай дизайн код оннук туттубуттар. Онтон биһиэхэ кэлэн барыта дьиэ барыта баннер, вывеска, киһи хараҕа били илэ аалар диэбит курдук. Ото билигин киһи барыта өйдүүр дини. Онно мин бэйэм вопрос берехпин ото урбаанньыктар тоҕо өйдөөбөттөр ону. Например, урбаанньыктарга кинилэр үчүгэй байтык аныгылыы тас көстүүтүн оҥордохторуна, вывескаларын дизайн кодунан оҥордохторуна поток покупателей ыйын улаатыахтаах буолла. Ону хайдах эрэ ити өйдөбүлбүт ыарахан баҕайы. Именно урбаанньыктар эмиэ туспа үчүгэй байтык сүбэлэһэн хин ылынан эрэллэр. Биһи ити дизайн код диэн этэбин диэхэ сылаахха мин 15 сылаахха куоракка главный архитекторынан кэлбиппэр олох сходу били отказ бөҕүрүйэн киирэн барбытым. Баннер иин бөкөлөр, рекламная вывеска бөкөлөр, ону отказ, отказ, не соответствует архитектурно-градостроительному облику диэн. Специально хайы тыыпатта, хаамха дьаҥыт кэриэр тыыпатта. Онно кэһэйбитим. Тоҕо диэтэххэ, олох до уголовного преследования тиэрдибиттэрэ. Нет никаких законных оснований для отказа. У города должна быть принятая нормативно-правовая база. Онно билим мин эмиэ опытым хопполоон бес сылаахха мин дьиҥинэн ол общественник киһи чиновник буолан хаалбытым НПА диэни хаҥа билбитим. Тугуй ол НПА диэн? Тугуй? Нормативно-правовой акт. Ага, например, киһи барыта ол чиновник диэн төрөөбөтөх буоллаа дии. Госслужащий, мунслужащий диэн. Оны мен архитектор курдук эрэ көрүүлээх этим. Онтон били үлэ кэмигэр этитэбин дии маннык постоянно баланска сылдьаҕын, ону сходу адьахай били противостояние курдук буолан хаалбыт. Предпринимательское сообщество олох дьэ бу архитектор бэйэтэ рекламнай рынога дьатан эрэр, бэйэтэ туох эрэ дьэ рекламнай компаниялаах быһылаахыйын диэн этэллэритэ даже. Онтон билигин хин өйдөбүл таххан эрэр, только наһаа бытаан. Наһаа бытаан. Ону именно ол иһин ти амбассадоры городских изменений диэн темалаахпыт ти. Төһөннөн өйдөбүллээхтик били дьон бэйэтэ запрос баар буолуохтаах. Обществоттан запрос таҕыстаҕына биирдэ уларыйытаххар. Никакой один архитектор или один мэр ничего не сможет сделать, если нету запроса снизу. Дьон бэйэтэ баҕардаҕына биирдэ уларыйытаххар. Ону именно урбаанньыктар блин ынырык улахан сообщество буоллаҕа дии. Кинилэр өйдөөн бэйэлэрэ баҕараннар, бэйэлэрэ аны буоллаҕына фасадтара барыта частный собственность буолар. Кинилэр либо собственники, либо арендаторы. Что хотят, то и творят. Ону куорат биличөй правилалынан ти билигин дизайн код диэни киллэрдибит ти куоракка. Дьиҥинэн нормативно-правовой база барта бар, аны билигин куорат күскөлүлэһин надо. Где надо штрафануть, где надо административные меры принять, а где надо, извините, пряника подключить. Пряникпыт диэн билигин, например, механыахпар ити проспект Ленина, ити федеральный хачи, это же целый пряник, огромный пряник для предпринимателей. Тебе прямо к твоему входу положили гранитную брусчатку. Где такое видно вообще? Это же вообще ону олох өйдөөбөттөр дьоннор, например. И били дьэ тоҕо биһиэхэ вывескабытыгар хаччы биэрбэтилэр дииллэр. Эн вывескан уже чааһынай эн бэйэн тугун буоллаҕа дии. Очоҕуна проспект аттыгар турар магазиннар бу туохтарды тэрилтэлэр иин барыта биир брендбугунан барыктаахтар ба? Брендбугун оҥорон, дизайн кодун туспа өссө кэҥэтэн, входной лестницаларын маннык конструктивыгар тиийэ проект оҥорон барытын куоракка маннык на блюдечке золотой каймочка ууран биэрдэхпит дии. Ону билигин үчүгэйдик дьэ именно тэҥҥэ үлэлэһиэххэ наада. Ол иһин ыҥырыы курдук бу эн передачаҕынан даже туһанан этиэххэ предпринимателлэргэ бэйэҕит куораккыт сайдыытыгар, дойдубут сайдыытыгар, Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка, атын нэһилиэктэргэ эмиэ именно бэйэбит хамсааһын тэрийиэхпитин наада. Оннук башы чукка холобур көрдөрөхпүтүнэ биһи маннык Дьокуускайбыт баам буолан сөптен. И это все возможно. Просто нужно очень сильно захотеть всем, не одному человеку. Төһөнөн элбэх киһи баҕата санаата маннык биир туха киирэр, оччонон энергиябыт улахан буолар. Онно проект реализация уже биир объект буолла куорат диэн целая система буолла дии. Элбэх киһи баҕата санаата сөп түбэстэҕинэ, оччоҕуна уларыйыы тахсар. Куорат паркатыгар туох эмэ проектар ыллаары тураллар дуу, туох эмэ уларыйыы тахсар дуо инники кэмҥэ? Куорат паркатыгар эмиэ проект бөҕөтө оҥоһуллубута. Ону эмиэ тугуттан тутулуктаах. Уопсайынан дии тугу этиэхпин баҕарабын, система эксплуатации и содержания диэн баар һэ. Ол онно олох туспа били хайысха буолла. Например, паркалар, общественный пространстволар тас көстүүтүн оҥоруохха сөп, проект оҥоруохха сөп, тутуохха да сөп. Онтон дальше дьэ били дирекция кэлэр, например, парка дирекцията да, кинилэр урбаанньыктары төлөлүүр, хим биир бизнеһи оһох хайдах даҕаны инник дьон сылдьар сирэ хатаммат, хим биир сфера услуг буолан тахсар буоллаҕа дии. Оҕоҕун кытта кэллин, дьоҥҥун кытта кэллин, семьянан кэллин, мороженайын, уун, извините, туалекка сылдьыаххын наада. Вопроспут наһаа элбэх тахсар. Ону барытын үчүгэйдик сайыннарарга үп-харчы наада. Үп-харчы наада терми урбаанньыттар кириэхтэрин наада. Онно дьэ били именно хайдах гынан стилистикатын тутуһуохха наадатын, хайдах гынан аныгылыы сайыннарыахха наадатын. Куорат паркатыгар икки сыллааҕыта туох оҥорбуппут эмиэ, брендбук оҥорбуппут. Дизайн-код диэн, онно туспа кыра били аны үбү-харчытын элбэх наада. Парканы бүтүннүү реконструкция оҥорорго улахан инвестиция наада. Ону ити мастер-плаҥҥа буоллаҕына туох диэн былааннаабыппыт. Инвестор кэлин наада. За счет чего? Инвесторы не вкладываются в общественное пространство, они не приносят доход инвесторов. А чего туспа туоҕара улахан объект надо, ити парка кэннигэр маннык пустырь бар дии, снегосвалка диэн, ити объезднойга таххарга. Ол онно улахан баҕайы можно торгово-развлекательный, досуговый центр, аквапарк, любой функционал именно в части досуга населения оҥордоххо, үчүгэй улахан баай инвестор киллэрэн, и ему в догрузку дать еще и парк. То есть, например, арба кимниин наһаа үчүгэйдик сүбэлэһэ атааппыт. Колодезников зампред буолар Алексей Засимович. Наһаа үчүгэй прогрессивный вообще руководителлэр наадалар. Адьаха үчүгэй поддержкалыыр постоянно. Ити проспект Ленина, кстати, Алексей Засимович поддержкалаан. Ити проспект Ленина олох архитектор эппитинэн буолуохтаах. Биһи куораппытыгар олох туспа аныгылыы суол оҥоруохтаахпыт диэн поручение биэрэн дьэ бары олох хамсааһын тахсыбыта диэбит. Онтон паркаҕа, например, мен наһаа идеялаат, ой, наһаа манна туох аквапарк, горнолыжный спусктаах үөһэттэн түһэн сразу паркаҕа маннык ити 100 га сирдээх ти паркабыт улахан баҕа территория. Онно эмиэ маннык систематын бүтүннүү онтон прибыль олоруохтаах был инвестор. Вот, оччоҕуна били улахан комплекс ахсын хөптен оннук блин мастер-плаҥҥа киирбитэ. Но это не означает, что не надо заниматься малыми вещами. Ол инвестор хаһан кэлиэ дуу, этот проект үлэлиэххэ наада, оҥоруохха наада. Ол иһин буолана кыра ол брендбук оҥороммут, например, кыраттан хаҕалыахха наада диэн. Поменять лавочки, урны, освещение, ограждение, он дизайн вот этих объектов малого бизнеса, НТОшки, все. Очо кыратык уже аныгылыы көстүүлээх буолта. Ну, билигин үчүгэй баҕайы эдэр ыччаттар руководство киирэн үлэлиир дьоннор паркаҕа. Былааннара наһаа элбэх. Аны парканы эрэ буолбакка кинилэр туохтары ылан тураллар дии баланска. Бульвар учителя айдааннаах бульвар учитель. Хана бар ютую. Ой, Максим билбэт Бульвар учителя диэн олох ынырык одиозный айдааннаах проектаахпыт. Онтон Ворота Якутска диэн оҥорбуппут. Онтон сквер Тружеников тыыла. Чэ, элбэх сквер бар була. Хас да скверы баланска ыланнар, ол курдук ити Талы озерын мен баланска ылбыттара. Ити билин Талы озеро бут набережнайын быйыл ыраас патик туттулар дии. Уонна де мероприятие бэтин эрэллэр. Именно үс хайысханан тибэһэ бирдигисэхэ питим курдук содержание эксплуатация, социокультурное программирование и коммерческая часть. Вот эти три сферы онон дьарыктаныахтаах дирекция парков. Вот, он эти бульвар учителя. Ханан турарый? Во-первых, эти Росреестр бар бытта. Октябрьская Ол кэннинэн түөт түөт бес тэстэх дьиэ быһыгар маннык пространство тахан кэлбитэ. Ага, ону 2015 сыллаахха Айсен Сергеевич как раз миигин главный архитекторын ыҥырбыта. Хачы ылайын баартыдын Вот, онно дьиэ умайбыта. Маннык мас дьиэлэр тураллар этэ, оннорго элбэх гараж турар этэ. Бөх курдук территория. Аны барыта заболоченная, уу-хаар бөҕө, быры да бадараан территория буолла. Онно ол дьиэ умайбытыгар Айсен Сергеевич дьэ командабытын ыҥыран ылан онно тиийдэ. Онно эттэ манна туох да тутууну былааннаабаккыт, общественное пространство оҥоробут, мирный проект оҥор диэтэ. поручение биэрдэ. Онно ол, ол проегы оҥороорубут, наһаа үчүгэй туох оҥорбут. Международный архитектурный воркшоп диэн. 32, 32 эдэр архитектордары араас Россия куораттарыттан эрэ буолбакка, атын дойдулартан ыҥырбыппыт. Ол онно дьэ тьютордарбыт Америкаттан, Голландияттан, Москваттан кэлэн үлэлэспиттэрэ. Ландшафтный архитектор. Москваттан, например, Анна Андреева диэн, Крымская набережная диэн билэргит туһуоҕа дуо? Москваҕа эмиэ ити эппитим курдук где-то 2010 сылтан хаҕалаан революция олох именно в благоустройстве. Парк Горького оҥороннор, онтон Парк Горьковаттан таҕыстахха манна Центральный дом художника турар. Ол онно маннык набережная этэ, онно били хаам олох Кремльга тиийэр били Москва река набережная була. Ол онно дьэ бастакы общественное пространство оҥорбуттара Москваҕа. Онно ландшафтный архитектуратын туспа олох Былааннаан англичаннары кытта үлэлээн англиялары кытта, эмиэ ландшафтниктары кытта Анна Андреева диэн московская ландшафтный архитектор баар этэ. Ол кыыс биһиэхэ кэлэн үлэлэһэн, тэҥҥэ коллегаларын, ол голландецтары гынаҕалан наһаа үчүгэй Украинаттан иин ол кэмҥэ архитектордар кэлэн элбэх атын куораттартан эмиэ наһаа элбэх 32 эдэр ыччаты ыҥыраммыт манна проект оҥорбуппут. Ол проекпыт ровно ити этэрбит курдук хаҥа методология буолла. Дьоҥҥо тахсан туох партия түөт олорор дьон дьиэлэриттэн дьону ыҥыран обсуждение бэт оҥорбутун дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр этэ хайа бу хайдах аны маннык баар буолбутту проекка проекка биһитин ыҥыраллар диэн онтон били инициативата булна именно бульвар учителя диэн Михаил Андреевич Алексеев Үөһээ Бүлүү физмат школатын улуу учууталыныгар аха народ учууталыгар памятникта туруоруохха диэн буолбут аны онно били школабыт турар ити блин восьмой гимназия буолан турар дии Дьэ, биһи педагогическая общественность манна субботник бөҕө ыытыахпыт, мас бөҕө олордуохпут, бартын көрүөхпүт, истиэхпит диэн эмиэ инициатива бэт оҥороннор памятник попробовабыта, туспа памятникка конкурс оҥоһуллубута. Онтон бу бульварга дьанырык үчүгэй Россияҕа олох таһымнаахтык ол проегы оҥороммут. Уон иһэтте сылга хаҥа нацпроект били старта буолбута. Дьэ хаччы үп көрүллэн киирэн барбыта инник территорияларга. Урут ол кэмҥэ хаччы суох буолла благоустройствоҕа. Онтон 2017 сыллаахха именно формирование современной городской среды диэн проект киирэн федеральный хаччы кэллэҕэ дии. Онно биһи бэлэм проектаах олоробут. Аны проекпытын уже российское сообщество барыта билэн олорор. 2017 сыллаахха в десятку лучших проектов киирбиппит по России. Проекпытынан. Ол сылга буоллаҕына 2007 общественное пространство, 17 дворовая территория оҥоһуллубута ол сылга бастакы били хаччы көрөннөр Ол онтон проект хоох, по России вообще проект диэн хоох. Москваҕа баар, улахан куораттарга аҕыйах баар. И тут Якутия попала в эту десятку. Биһиэхэ дьиҥинэн ол прорыв этэ, потому что били именно архитектурное сообщество, российское сообщество тэҥҥэ үлэлэһэн, интэриэһинэй бай прогрессивный бай проект оҥордохпут дии. Онтон дьэ үлэҕэ таҕыстыбыт. Онтукабыт олох туспа история. Дьонно бабат диэтибит. Мин, например, архитектор курдук ханаабар үчүгэй проект баар буоллаҕына, үчүгэй хамсааһын тахсыа диэн мечтайдыыр булаам дии. Проекпыт мөлтөх эбит диэн именно эдэр ыччаттары, проектировщиктары билиги эксперттары аҕалан көмөлөһүннэрэн, үөрэттэрэн хаҥа проект оҥоттор хатыр булаам дии. Онтон үлэҕэ таҕыстыбыт. Аны заказчиктарбыт ол кэмҥэ главстрой, куоракка Тевлин МКУ. Олох өйдөөбөттөр. Что за проект? Тугуй бу габион диэн тугуй? Хайдах маннык бу, хайдах маннык бу бетон буолбахха ол маһынан дорожка оҥоробут. Наһаа элбэҕи. Аны били озеленениебыт целый туспа маннык. Ол как раз Анна Андреева New Penerals диэн система многолетников. Оказалось, что в Англии уже отказываются от газонов. Газоны – это страшно затратная вещь. Потому что газон ити күп-күөх ынырык үчүгэй турарын курдук, многолетний газон үлэтэ-хамнаһа быдан элбэх обслуживание. Ол иһин буоллаҕына Европалар иһин билин бары многолетникка көһөн Бу биһиэнин курдук многолетник диэн бу көрөҕүн бу күп-күөх турар дии. Луговые травы. Вот. Аны була луговые травы, например, биһиэнэ кырыспыт үүнэр, күп-күөх турар. Ону били ландшафтниктар именно грамотно оҥороллор. Үчүгэй баайы розовые холмы, голубые холмы, ассортимент растений туспа талаллар, онно формируют именно ландшафтную архитектуру. Ол оннугу билин тутуһаннар Москваҕа наһаа элбэх парканы оннук именно ити теориянан оҥоро сылдьаллар. Аны буоллаҕына бу Саха сиригэр ол голландскай архитектордар кэлэннэр вечный мерзлотааҕыт баар, ол иһин корневой системаҕа үчүгэйдик маннык маннык үүнэр биһиэнэ маннык буотах. Аны буоллаҕына сирбит грунты очень сильно засоленные. Ол иһин буоллаҕына бу маннык ити маннык туох оҥортулаах холмик. Ол онно били теория буоллаҕа дии. Озеленениета быдан үчүгэй буолуохтаах диэн. Ол оннук иин үөрэтэ сатаатыбыт. Аны озеленениеҕа сметата ынырык улахан. Аны туохха оборудованиетыгар ынырык улахан сметаны уурбуттара. Бастакы ол кэмҥэ туохтаабыппыт биһи сыыһа барар эбиппит бу оборудованиебытын детская площадкаларбыт барыта эбэри ынырык цветной куһан баа дешевый ити туха аҕалаллар дии оборудование. Ону Москвалар, оказывается, били международная практика курдук более экологичный, более крепкий компан диэн адьаха улахан мировой олох поставщик бар. Ол ону ылан проектирован кэстибит Өлө астылар. Хайдах ол 10 миллиону биир горкаҕа оҥоруохпут аата хүрүн. Хоох маннык оҥорбоппут диэн сотон мистилэр. Озеленение хайдах 6 миллион буолуохтаа. Бу 6 миллионҥа туу целый сквердер ол 2-3 миллионҥа оҥоро сылдьабыт. Хайдах буолаҕыт диэн сотон мистилэр. Барта били кыччатааһын. Сүрүн хачта онно дебли 4 миллион көрбүттэрэ. Биһи олох впервые вообще на благоустройство такая большая сумма бардаҕа дии. Мин дьэ адьахан мечта бөҕө архитектор быһыытынан. 4 миллионтен Улахан аҥаара буолбахха где-то больше, чем две трети, просто земля. Сирин маны бүтүнү хаһан ылылар, бартын урдулар. Оказывается, практика наших подрядных компаний деньги зарабатывать на земле. На красоту тратят вот столько. Что там у мафы, там лавочки, урны, ну ким да надо, ебать. Сиргэ просто. Сири перелопатили, бетонные работы, земляные работы. Онно дьэ, оо дьэ бу элбэх манна хаччы барда, проектыр көрүллүбэтэх диэн ол этиһиитэ. Били именно онно били хаччыларын таһаара сатыыллар. Аны подрядчикпыт ынырык мөлтөх, заказчикпыт мөлтөх, ким да өйдөөбөт, биһигитини вообще чугаһаппатахтара. Вообще не мешайте дииллэр. Дьэ, ол Москвабыт кыһа кэллэ, Анна Андреева сказали, видали мы таких москвичей, вообще зароем в лоток, уйдите отсюда диэн. Олох чугаһаппаттар. Онтон озеленениены бу местныйдар оҥорбуттара. Но даже при этом, даже при этом, дьэ нэһиилэ соһон проекпытын оҥорбуппут. То, что было при вводе, это небо и земля. Күп-күөх ып-ыраас территорияны туттарбыппыт. Конечно, было минусов много, да? Но все сломалось даже не в том, что проект был, этот, как бы, объект был плохо построен, да, а в том, что после этого ни один день этой территории никто не обслуживал. Потому что пришла политика, поменялась команда, выборы. Владимир Юрьевич Федоров, тем заместитель Сарданы Владимировны Авксентьевой, сказал, нет, мы эту территорию принимать не будем, все плохо. И мало того, что они не приняли, они сделали все, чтобы эта территория еще больше углубилась вообще в этот провал. Ким даҕаны 3 года никто не занимается. Вот представьте себе теперь новый объект вы вводите и даже просто полы не моете. Эн например, тутан көр. И просто через год посмотри, в какое состояние придет эта территория. А это территория, где ходит масса людей. Все. Через полгода это все сломалось. Айдаан бөҕөтө бу архитектордар тугу да өйдөөбөттөр. Сыһан ороллор, игин онтон билигин дьэ наконец-то биир территория киирдэҕэ дии, федеральный харчы бараннаҕа дии. Ол иһин билигин куорат иһин биир ол тугун баланска ылан, наконец-то тиблин дирекциялар бюджетынан эрэллэр, кыратык ремоннаабыттар, онно эһиилги былааҥҥа эмиэ үп-харчы көрөннөр кыратык реконструкциялар ыыталлар. Онтукаларыгар былырыын эмиэ иллэрээ ол реконструкция оҥоро Аны проегын дьэ таһатыыллар. Хоо олох дьэ баран сыыһа бартан оһоллубут эбит, улаатыннык оҥоробут диэн. Онтон билигин хайдар өйдөбүл кэллэ. Билигин даҕаны ити проега абсолютно ко времени. То есть он даже сейчас очень прогрессивный билигин кэмҥэ. Ону те ааспыкка ровно ааспыт неделяҕа Виктор Даагытта Неустроев Максимын кытта площадка атахха дьылпыт. Хин о проегын да билбэт эбиппит дииллэр. Ынырык элбэх манна техническай да вопростаах, ону барытын үчүгэйдик по уму оҥордоххо олох атыннык хаҥаттахха ол проекпыт дьэ үчүгэй баайы хин туохха киириэх курдук уже олоххо үчүгэйдик туран. Аны памятникпыт дьэ хүнньэн игин, онно элбэх били водоотведениетын боппуруоһун ситэн оҥорбокко игин. Наһаа элбэх техническэй вопростаах. Ону дьигинэн ити туох прецедент буллаҕа дии. Биһи, во-первых, баччааҥҥы дылы ол миэхэ ааспыкка харсkaa түһэрэн ыппытым. Ону Аня Андреева туох олорор блин, Шеффилд в Англии. Ландшафтный архитектор это мировой, понимаете? Үлэлиих дьар он этэр, ой, Ирина, пожалуйста, харсkaa түһэрэн ыытын профессиональный харска. Я говорю, ой, там все не очень хорошо. Вы не понимаете, по европейским меркам это прекрасно диир. Кинилэр били именно тугун көрөллөр, олох атын көрүүлээхтэр. Маннык били туох кырыс от индер бүүннэҕэ дии. Араас биһи саха манна хаайыр үүнэр от, ону этэр наһаа чөдүгүнэн турар диир. Аны буоллаҕына аланнар ааспыкка сыл аайы били хайыылар. Бастакы жыһыл бу тугуй бу туох барта сыыс от үүммүт диэн ылан косигынан көрөллөр. Хайдах это же все продумано. Даже тохтор үмүттэр этэ, ньургуһуннар үмүттэр этэ. Именно били манна ол Анна Андреева кэлэн үөрэтэн бу тугун ассортиментын дэлби үөрэтэн сирин прямо хантан кырыс ылалларын иһин чурбатык рекомендациялаан биэрбит. Онтон Галина Пенигина диэн бу манна Саха эрийэр били туохтар озеленителлэр бааллар. Эмиэ туспа Галя Пенигина диэн үлэлии сылдьыбыта бульварга. И то чойбайтык манна именно растенияларын булан по проекту олордо хатаабыт ээ. Үчүгэй баайта бастаан. Он били харчыларын көрдөхтөрүнэ итэҕэйбэттэр даже. Маннык этэ дуо дииллэр. Ну, было. Просто жизнь, видите как. Если нет эксплуатации содержания, все ломается. Водостоки. Дьокуускай куорат уута ити ардах түстэҕинэ наар мээнэ Таиланд курдук буолар дии. Соҕуруу дойду курдук буолаалар дии. Ити туох проблеманы хатыр? Архитектура не туох сыһаннааҕый? Архитектура планированиеға сыһыннаах была дии. Например, ти генплан диэтим дии, проект планировки, проект межевания. Основной биһи самый хрен вопрос путен аспыка сыһа комментарий да вот этим. Ливневая канализация буолбаха подземная ливневая канализация суох. Например, атын куораттарга водосток оҥороллор, туспа поверхностный буллаҕа дии. Онтукаҕыт буоллаҕына хомуллар, уонна барыта канализация киирэн хаалар. Он через канализацию отводится. Вот. Для этого, во-первых, нужно, чтобы были естественные истоки. Ну, желательно, да? Ага. Он был на Бегейне, например, первая проблема. Долина Туймада – это равнина. Значит, нужно все принудительно делать. То есть вот эти уклоны все надо принуждать. Аны биһиэнэ буоллаҕына именно из-за того, что били сир анныгар биһи ол канализацияны кытта кыайан хобообут ливневкабытын. Ливневка канализациябыт олох туспа изолированный коллектор ытар буоллаҕа дии. Били аттайка барбатын гына бэйэтэ туспа олох конструкция целое сооружение. Онно вообще туох да киириэ суохтаах. Онтон бу ливневкаан киллэрэргэр даже кыратык турба хайаатын кыһын тоҥо хаалар дии. Онто хаас, например, хаһан илэн быстыа, дьонно пропарка иин вопрос ахан кэлэр. Ол иһин буоллаҕына, Дьокуускай куоракка поверхностная система лотков диэн үлэлиир. То есть поверхностные вот эти лотки наши бесконечные, они должны устраиваться с определенным уклоном, и основной водоотводной инженерной как бы сеткой является городской канал. Ити канал бут барар дии. Ол онон баран манна по всему городу тарицаларынан антах туохха тиийэхтээх. Эти даркылаах диэки ливневые канализационные сооружения, ливневые дии. Ол онно, например, ол поверхностный туох үлэлииригэр эмиэ үчүгэй эксплуатация надо. Баара хуоҕа туохтан тутулуктааҕый? Вовремя не почистили, вовремя не пропарили, где-то не подключили насосы, и все ломается. То есть целая система эксплуатации и содержания, она постоянно, блин, накладывается из года в год, именно подземка вот суох, ол иһин ыарахан баҕайы. Ону дренажная система диэн эмиэ оҥоһулла сылдьыбыта. Дренажная система, мына наука бут үлэлии сатыыр. Дренажная диэн, били, сиргэ маннык туохтаах. Эбии туспа каналда. Пластиковай, били, турбалары ураннар, маннык отверстиялаах. Ол онно, например, через землю маннык крупнообломочный маннык туспа бэйэтэ эмиэ кыракый коллектор курдук оҥороллор, ону уута били фильтруйся гынар, онтон турбаҕа киирэр, ону пластиковый турба били чуть быстрее оттаивает, но все равно это сложно. Все равно это сложно. Вот. Ол иһин буоллаҕына, все это усложняется, но в целом основная система водоотвода – это улицы и дороги. Например, тебе у дорожников же задача отвести воду с дороги, а у города задача отвести воду с территории. Он в лесу бутум маннык тут, а вот на подсыпке, все, и территория остается внизу. И все, целое дело опять. Значит, тут должен быть лоток, который и эту воду отведет, и с дороги отведет. Дьону барытын чебайты грамотно проектан, эми в основном вот он теорията өйдөнөр. Практикаға вот сочетание планирования и сочетание эксплуатации, вот этот основной вопрос, мне кажется, лежит. Оны даже тохтар баалар этэ. Бидде хайрахыллаахха. Наһаа куһаҕан предложение киирэ Например, биһи туохпут били каналбыт итэбин дии, сооружение была, водоотводящее сооружение. Ону эмиэ үчүгэйдик биэрэктэрин оҥороон игин постоянно проточный буолуон наада. Онно эмиэ били элбэх баай. Ханна эрэ онно харбыт буолар, манна харбыт буолар, шлюзтара үлэлээбэт, целая система буолар. Ону биир кэм куһаҕан предложение киирэ Бу 47-й кварталга коллектор ылан каналбытын ылан сиргэ заглубляйдан кэбиэххэйин диэн. Онон наһаа били Септик образует. Аха, 2 метрэлээх маннык били тохтор баллар дети муосталар инаналарыгар маннык турба уураллар бытта. Ол оннукка ууруохха и все, и там вода будет течь диэн. Уонна буоллаҕына сирин чо планировали. Сирин буоллаҕына үрдүгэр освобождается земля вместо этого канала. Онно гаражта тутуоххайын диэн буолбута. Онно биһи архитектордар эмиэ дьолох айдан бэйэтин таһаараммыт сообществонан кэпсэтиһэммит городской канал это потенциал развития общественных пространств диэн ити 14 сыллаах инициативалааппыт Ол онно хаҥа били үчүгэйдик обратили внимание на то, что городской канал это не должно быть просто инженерное сооружение, по которому вода течет, да? Это должны быть красивые водные пространства, вдоль которых должны люди гулять. Он Титало озеро, вот эти городской канал проеган, была только часть. На самом деле можно по уму, а там коротко целую систему делают этих водоотводных каналов, и они красивые, они удобные для жителей. А вода сама естественным путем туда попадает, маннык били кыра механическую очистку можно осуществить поверхностных стоков, все, и вода могла бы уходить. Инник проекттар наһаа элбэхтэр в разных странах, в разных городах. И даже, например, есть обратная практика. Эти Сеул курдук куоракка, например, раньше реки заглубляли. Чего эта река лежит? Заглубили сверху, трассу сделали, да? И вот время пришло, когда, наоборот, трассу убрали, обратно канал открыли, сделали из него прекрасный общественный... Река Ханган диэн баар, Сеулга. Онон наһаа просто били ынырык улахан мегаполис был, 15 миллионнаах киһи. Онно дьон сынньанар сирэ. Итии баҕайы куорат Сеул. Он буоллаҕына онно киирэҕин каналга. Во-первых, тишина, нету шума. И там огромные пространства водные. Вот канал идет, уута ып-ыраас. И это канал такой как раз, водоотводной. Он работает как вот наши инженерные сооружения. То есть практик, по идее, в мире много, ну, үчүгэйдик руководство диэн надо. Но Айсен Сергеевич адьаха поддержкалаабыта. Онтон, били, үбэ харчытын хальбах булар булади. Эмиэ вот на благоустройство денег выделять. Вот это Талое озеро мы с 2014 года 8 лет реализовывали. Целая эмиэ отдельная история. Хас объект барыта история курдук. Оннуга битте. Да били холларга киирихпин баҕарабын. Тосуол эмиэ глобальный вопрос. Дьокуускай иһэ хомойуох иһин суоллар наһаа киэҥ буолбатахтар, сорох сирдэргэ кыараҕастар, ханна эрэ бүөлүүлээхтэр, онтон сылтаан элбэх пробкалар буолаллар. Аны генплан быһыытынан в идеале хайдах буолуохтаах этэй? Наһаа вопрос. В идеале буоллаҕына куораппыт кыра. Основной планировочный каркас – это продольные магистрали. Это магистральные улицы. Например, эти 50 лет автострады Киев-9 октября, Дзержинского, пошли на проспект, вышли на Чернышевского, Лермонтова, Пояркова. Это крупные продольные магистрали. Ол таһынан есть, например, большой этот, окружной, окружное шоссе, объездной. Объездное шоссе. Это как бы главные хорды, да. Но чтобы они не, как сказать, работали, да, есть поперечные связи. И они тоже должны быть магистральными, широкими. Петра Алексеева, Жорницкого, Петровского, да. Что происходит по идее? В генплане все это как бы по уму продумано. Она была, она, когда решения принимаются, что важнее, сделать больше дорог или меньше, но качественнее? Шире, например. Например, решение постоянно были как раз вот это умение обосновать стратегию буоллаҕа дии. Ыарахан баҕайы. Например, куоракка главный архитекторынан кэлбиппэр, бастаан куораттары бэйэбэр согласование ылатаабытым. Я говорю, это очень важная тема. Параметры улично-дорожной сети в соответствии с принятой, утвержденной градостроительной документацией диэн. Ону миигин туоратан кэбиспиттэрэ. Уважаемый архитектор, здесь дорожники, да, не мешайте. А дорожники как принимают решение? Давайте построим лучше, больше, но обеспечим там окраины дорогами. Либо это баланс было. Очень трудно, например, быть, наверное, мэром, принимать решения. Тут у тебя архитектор, который говорит, надо все по уму делать, а денег не хватает. А тут у тебя замглавы по строительству, которому ставишь задачу сделать побольше дорог, да? Где он Например, Петра Алексеева вот, вместо четырех полос две полосы делают. Объездное шоссе Хатынь-Юрахское вместо четырех полос две полосы делают. И что? И люди начинают опять же что? Вот проходит биир сыл о, суол кэлбит диэн. Через год они начинают понимать, что это вообще-то не та дорога, которую люди ожидали. Ол иһин иннэ наһаа элбэх ыарахаттардаах. Ону билин тыаларга эмиэ инник тугун хайыһатыбыт. Вообще по дорогам влияние именно архитектурного градостроительного сообщества тоже должно быть обязательно. Например, билигин ти Ытык Көлгө кэпсэбит бэйэ Чурапчыла кэлэ У них денег на 1,5 километра дорог. Только асфальт. Ну, будет это навал опять, две полосы, все, больше ничего. Я говорю, а может быть сделать 1200 метров или километр? Километр, но с тротуарами, с подсветкой, по уму. И такие вопросы, оказывается, просто люди не задают друг другу. Например, что такое выделение средств на дороге? Были инертность баар. Проекты очень инертные. Из года в год одни и те же проекты. Ну, блин, проект постоянно түргэн буолуохтаах ыксал. Харчы көрөргө бу, блин, проект суох, архитектураны барьер курдук көрөллөр. Архитектор дьэ лишний, это, о, эмиэ саҥаттан проект оҥоруохха наада. Эмиэ ону толкуйдуохха наада, ону бириэмэ барар, бириэмэбит суох, харчыбыт тиийбэт, все. Решение приняли, и пошло опять. И так из года в год. И вот когда нужно найти время, остановиться, обсудить, Нет, подумать и поменять подходы. Блин, ну, постоянно эти хаяты тебе. Именно наше управление, Центр компетенции, вот такая задача. Давайте, наверное, все-таки делать более качественно, более по уму. Время другое пришло. Может быть, там сейчас, блин, үчүгэй баҕайы кэм кэллэ именно. Тас эйгэҕэ, тула эйгэбитигэр, атыннык оҥоруохха наада эбит. Дьон олин, дьон төһөннөн элбэх вопрос биэрэр, аны дьон буолла дии. Как раз, например, чем манна бу проспегын оҥоробут, а где-нибудь в Мархе, в Тулагино люди сидят без дорог. А это правильно вообще? Сыыһа Вот. И тут начинается. Тогда мэр что делает? Давайте там построим хотя бы что-то, а тут сделаем уже. А это правильно? Это тоже неправильно. Вот, видишь как. И всегда вот это балансирование, это практически не только у архитекторов в сфере, это особенно у руководителей, которые блин, управляют развитием городов. Именно в наше, ну, особенно в России, где постоянно нехватка инвестиций, нехватка денег. Оно ол таһынан стратегический вопрос надо, быһаарыахха наада, үчүгэй проекттары оҥоруохха наада. Проект эрдэ оҥорооһуна главное. Үчүгэйдик эрдэ былааннаатахха, системно, то куда поэтапно, блин, можно сделать хороший проект, поэтапно реализовывать как-то. В общем, наһаа элбэх боппуруостаах. Велодорожка эмиэ. Велодорожка эмиэ. А велодорожка, вот, например, эти объездной гоблин оҥордулар дии. Вообще неправильно сделали. Ну что это за велодорожка, извините? Можно же было вообще вот этот навал не делать, убрать его, сделать внизу, да. Например, дорога, хорошо, она там ну, широкая, с большой насыпью, да. Зачем под велосипедку такую насыпь делать? Кто-нибудь задавался этими вопросами? Если бы к нам пришло на согласование, наверное, бы мы начали обсуждать, думать вместе с коллегами. Ох, и вот велосипедист едет, все хорошо, ну а вдруг он съедет с этого как автомобильный транспорт. И вообще просто затратный. Можно было сделать больше на эти же средства. То есть эти деньги иногда за этим кроется очень простое желание больше заработать. Иногда и такое может крыться. Это тоже нужно понимать. Например, да, да, есть проекты, которые очень затратные, особенно суол туга дорогой. Это же все земляное полотно, это такие деньги. Если еще километраж включить. Можно было сделать гораздо дешевле, гораздо проще, гораздо приятнее, удобнее, комфортнее для людей. Ну, а вот для этого надо садиться, опять же, вместе обсуждать. Кто решение принимает? Объездное. Вот он куорат по идее, проектировщики, например, заказчиком всегда является главстрой. Быстро-быстро проекты сделали, это но именно влияние архитекторов там очень небольшое. Даже те проспект Ленина, история кэпсээбэтим где вообще как началось. Проспект Ленина была задача, что через нацпроект можно сделать хорошую реконструкцию. И первый проект, который принесли, сразу были дизайн-код оҥороммут бэлэм олорор буоллахпыт. Дизайн-код проспекта Ленина диэн оҥорбут, студия Артемия Лебедева айдааннаах, за который тоже архитектор говорит, ой, 6 миллион хочу, это баран. Что там эти вывески, мог бы и местный дизайнер сделать. Но там же были не только вывески. Например, в дизайн-коде четкие параметры улично-дорожной сети, понимание того, как должны сегодня быть сформированы остановки, велосипедная инфраструктура, пешеходная инфраструктура. Туспа по уличной дорожной сети разделаты. Он только вот уже баар, онтон дорожниктарбыт буолан где начинается работа, приносят проект, и объездной курдук суоллаабыттара. Ну, Пояркова курдук. Или вот мы делаем же обычные стандартные. Ну, как бы асфальт хорошо, все эти провода висят, никакой велосипедной, типа все параметры узкие. А И зелень всю, главное, убрали. Всю зелень убрали. Я это помню до сих пор этот день кабинетка кэлбиттэрэ. Рома Тыкушин диэн Рострой проект үлэлиир наһаа дорожный кол бар. Эдэр ыччаттар вообще очень хорошо, когда люди умеют... Вот молодежи надо помочь обосновывать. Очень грамотные, очень прогрессивные, просто их нужно уметь слышать. Они умеют делать новые проекты, но не всегда их слышат заказчики. Очень много же от заказчика зависит. Он, например, ол раз развернули, я говорю, Рома, ты что делаешь? Ты ж, тебе смотри, сколько лет. Ты человек, который сейчас запроектируешь дорогу, и завтра же тебя начнут критиковать. Потому что не та дорога. В городе не должна быть такая дорога. Давай поднимайте дизайн-код, то куда, куда вы всю зелень убрали, диэн бастакы вопрос негете. Онтон дьэ үчүгэй баҕайытык уже бииргэ бары түмсэн, Алексей Засимович олох оннук поручение биэрбитэ. Он мне сразу били звонур был Алексей Засимович. Алексей Засимович проспект тут олох сыыһа баран эрэр диэн. Все, вызывает мэра города, вызывает главстрой, говорит, ребята, делаем все по уму. Вот вам дизайн-код, он задание ВТР, все в соответствии с дизайн-кодом годом диэн суруттардыбыт. Он дьэ регулярно собирались Лето Якутия, у нас собирались, он набли проектор, вплоть до там дизайна лавочек, урн, барытын, все, подбор оборудования, барытын тэбис-тэҥ үлэлэстибит. Он били ыһыллан хаалар, именно архитекторы были, когда дороги, объекты вводятся, вообще архитектордар много Потому что очень большой длительный процесс. В итоге лавры все получают там заказчики, там эти, а архитекторов как бы кто там что помогал? Может, они вообще не работали. Редко вспоминают. Ол иһин билигин ити үчүгэй масштабное республиканское событие. Тус кыһалҕалаах вопрос бар киирдибит. Бу спортивный блогер буоларым быһыытынан спорду таптыыбын. Спордун кытта наар дьүөрэлэһэбин. Ол иһин маннык вопрос. Министерство спортаны кытта хайдах үлэ барарый? Спортивный объекттарга да буоллун, спортивный площадкаларга, спортивный тэрээһиннэргэ бренд бу бүгүн оҥорооһунугар. Отон хаҥа бу дьэ үчүгэйдик хайдах эрэ өйдөбүл кэлэн эрэр. Тоҕо диэтэххэ, дьиҥинэн спортивный общественность наһаа элбэх, киһи полный, те, те, кто занимается спортом, да. Ону хайдах эрэ били именно биһи управление то эдэр управление буолла үс эрэ сыллааҕыта дии. Ол иннинэ үчүгэйдик бииргэ үлэлэспэт этибит диэххэ сөп. Үлэлэспэттэр архитектураны чэ, ну постольку поскольку. Аны буоллаҕына спортивный объектарбыт барыта привязка били эмиэ түргэн соҕустук аха түргэн соҕустук тутарга агин уже били ханна эрэ тутуллубут проегы ыланнар эмиэ хаҥаттан хатылаан кэбиһэллэр дии. Бачча смета барбыта, чоно биһиме копируйдуу тип. Успейдан хааларпаттар копируйдан типовой проект курдук киллэрэн иһэллэр була. Он только вот к хорошему это не приводит. Аны буоллаҕына оформление вот спортивной Дети Азии да буоллун ханнык баҕар спортивное состязание. Спартакиада, Мантигры, Манчары. Куоракка сразу, нэһилиэктэргэ сразу били внешнее оформление диэн баар. Онно эмиэ туспа били заказтыыллар. Рекламщиктар төлөөн кэбиһэллэр. Рекламщиктар бэйэлэрэ бу проектирование туспа, онтон аны ол барыта баннерынан үлүһүйэллэр. В итоге хаалан хаалар до сих пор бу Дьокуускай куоракка Дети Азии баннердара хоро-хороҕор ыйанан турар буолаллар. Эргэрэ албыт, илдьирийэ албыт, өҥө бара албыт. Ону билигин дьэ наконец-таки үчүгэй баа биһи командабыт биһи управление архитектуры буоларбытынан как раз ити тугун взаимодействиетин оҥоро сатыыбыт. Потому что профессиональный спорт эрэ буолбакка, все мин спортаны кытта массовый спорт туохха массовый спорт здоровый образ жизни например ити паркаларбыт набережнайдарбыт пляжтарбыт основная это суть активный образ жизни и вот это вот тот предмет на котором надо взаимодействовать ол иһин үчүгэй баа билигин дьэ настройбут чуть уларыйан эрэр например мин спорттар туспа бэйэлэрэ үптээх хачылаах дьоннор була эмиэ Например, эти площадки ГТО хаччы бөкөлөр, хоккейный кортар, туспа спортивный объекттарга хаччы үппөҕөтүн көрөллөллөр, көрүллэр. Онтон биһи именно как это комплексно ну, задачу решить в, в развитии городов и сел диэн задачалаахпыт ол иһин билин чубатык бииргэ иһин уопсай тыл булан эрэбит. Табли тааттаҕа спартакиада буолаар турар дии. Таһама чугас тиэхэ Ол онно туох үлэ бара турарый? Сфераларынан блин Спартакиада сиһэттин Манчаары ньугар. Манчаары ньутугар били маннык план бар булаҕа дии. Тус-туспа маннык блоктарынан. Строительство капитальных объектов, строительство инфраструктуры, оформление, благоустройство диэн. Онно благоустройство биһи буоллаҕына эрдэ үлэбитин хаҕалаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ ти Ытык Күөлгэ биир биир да объектара суох үчүгэй благоустройство диэн. Паркаларын, Ол таһынан набережнайга отторбуппут специально уонна иһирдьэ киирээһиҥҥэ били оскуолабыт, спортивный объекпыт киирэригэр уже блин өйдөбүл кэлэн хайдах барытын связано уже толкуйдуу сылдьабыт. Например, оскуола проега оҥоһулла сырыттаҕа дэрдэ. Онтон биһи ол именно Манчаары Ньуута буоларыгар хайдах кини бу дьон сылдьар сиригэр үчүгэй баайдык көстүүтэ игин туспа буолуохтааҕын уже толкуйдубут. Ол аттыгар спортивный комплекспыт. Ону барыта связки именно системно турар диэн атын тус-туспа объектары үлэлэһэбит. Ол гынан баран уже били өйбүтүгэр бар була общая система тахсыахтаах диэн. Онно ити үчүгэй баайдык билигин тугун защиталыыллара буоллар. Үптэрэ хаччылара үчүгэйдик тиийбэт. Паркаҕа хаҥа кыра хаччы көрдүбүт, онтон набережныйдарыгар, например, тиийбэт. Онно набережный буоллаҕына, аны суолу кытта связкалаах. Набережный диэн суол буолла. Ону ол 60 миллиону суолга көрбүттэр этэ. Ону ити Минтранстара кытта эмиэ үчүгэйдик олорон кэпсэтиэххэ баар этэ, тоҕо диэтэххэ суолларыгар эмиэ ол просто чэ. Просто проезд асфальтированный эрэ былаанныыллар. Онтон өйдөөн көрдөххө тротуардара суох, дьон сылдьар сирэ суох. То есть для автомобилистов дорога будет, а люди-то как будут передвигаться? Үчүгэй били именно связката суох. Ол иһин проекттарын оҥортолообуппут. Онно билигин дьэ как раз ол улуус администрациятын кытта уонна манна Сергей Васильевич Местников курируйдуур. Онно постоянно вопрос туруорсабыт. Үчүгэй системно бары тэбис-тэҥҥэ сүбэлэһэн бииргэ үлэлиэххэйин диэн. Брендбугар тиийэ. Брендбугар тиийэ, потому что брендбук Сүрүнэ бу, дизайн кода бу. Сүрүнэ аны буоллаҕына Тааттабыт улууһуттан туох баар саха культуратын сүрэҕэ буолла, тыынар сүрэхпит. Ол онтон дьэ туох баар ити улуу дьоммут тахханнар, ол иһин хайдар олох туспа атын сыһыаннаах, атын көстүүлээх буолуохтаах диэн ити идея гаммыт дьэ билигин, например, үчүгэй баҕайы туох проектаахпыт ити музейный комплекс Чөркөөх иһин иһин биир ытык көлөрө буолбакка эрэ нэһилиэктэригэр эмиэ иһин биир тура уларыйыы тахсыахтаах буолар. Чөркөөххө музейный комплекска ити билигин эдэр ыччаттарбыт именно үчүгэй проект оҥороннор, ону реализация киллэрбит киһи уонна ону тутуһан хайдах эрэ дьэ биир эмиэ тыыннаах ити въездной знактартан хаҕалаан праздничное оформлениетын толкуйдаан уонна онтукабыт сүрүнэ хааларын курдук толкуйдаабыт киһи. Просто баннер эрэ буолбакка эрэ, үчүгэй баайдык дьэ ханан эрэ какие-то элементы кэлин хаалан хаалар курдук үчүгэйдик капитально оҥоруохха наада диэн. Спортивный оонньууларбыт Манчаары оонньууларытын бэйэлэрэ маннык бочардаах буолалларын хас биирдии спортсмен баҕарар буоллаа дии. Кэлин өйдөбүлгэ хаалай ото били барыта биир матыыптаахтык барар. Ол иһин Анан ардас били туох туох диэн ааттанарый? Символ игр туох диэн ааттаналларый? Ата символ игр. Оҥороллор дии били. Тигрионак, мамонтионак, туара бэрэ диэбит. Ону чубутура толкуйдара хайдаабыт болар. Ону иин толкуйдаабыт киһи. Сахалыы баҕар туар буолуо этэ була. Тоҕо именно инник эбитэ буолар. Ити туохха бороҕоҥҥун ыраататлабыт дьөһөгөй диэн. Только даже тас көстүүтэ хайдара сахалыы баай буотахка ити. Хайдах араатын баҕайы. Ону иһин чөбөтүк толкуйтаспыт киһи чабри дьон тугар халан халар була сознаниетыгар. Онна ол логотибын оҥорон баран кэлин эмиэ ханна эрэ спортивный объектарга даҕаны күннээҕи олоххо туттар гына айын биир эрэ күннэн бүтэн хаалбатын курдук ол биирчэ состязание ааста. Онтон туга хаалан хаалбат. Хадир оннук толкуйдаабыт киһи диэн инник билин идея биэртэлиибит, хомуйабыт. Оннуттан бириэмэссе баар, үлэлэһэххэйин. Оннук ба. Истин анан кытаатын Ирина Дмитриевна хуруйун. Эриин сахалыы диэтибитте. Сахалыы архитектура. Ханна баары хахайрыгар сахалыы архитектура уонна ити төһө күүскэ сайдан эрэрий? Ой, инни мен наһаа элбэх вопростаахпыт. Например, сахалыы, дьиҥ сахалыы архитектурабыттан баар хуох ыһыахтыыр сидэрбит буоллаҕа дии. Билигин туспа эмиэ народ маастардара буолбакка, үчүгэй баайдык архитектурнай комплекстары дьэ оҥоро сатыыбыт. Тэҥҥэ үлэлэһэн. Аны буоллаҕына ыһыах буолар сирэ били үксүн нэһилиэк ортотугар буолбакка тэйиччи буолар дии. Онон наһаа элбэх үп-харчы көрүллэр. Например, ити ханна буолталаабытай ыһыахтар. Өлүөхмэҕэ даҕаны, Верхоянскайга даҕаны. Туспа били сүүстүү миллион харчы көрүллэр. Онтукабыт буоллаҕына биир күннээҕи эрэ. Например, даже ити Дьокуускай куоракка улахан баа комплекспыт сайын ыһыах кэмигэр чэ үс күн үлэлиир бүттэ. Хаччы бөөтүн бөөтүн көрөбүт, кыһын просто пустой турар. Ну, дьигинэн ити туохтары билигин кыралаан чугас соҕус игин ити Аммаҕа билигин буолаары турар ыһыахха паркалара чугас. Ону хайда эрэ били связанный соҕустук уонна именно урбаанньыктары кытта тэҥҥэ сүбэлэһэн хайда эрэ били живой соҕус оҥоруохха наада диэн. Например, Олоҥхо ыһыаҕа буолар да Аммаҕа? Аха, Олоҥхо ыһыаҕа уже былааннана сылдьар. Например, Бүлүү гэнэ үчүгэйдик толкуйдаабыт ыраах баҕайы дьиҥинэн Бүлүүттэн. Ол гынан баран онно бэйэтигэр ыһыах комплексыгар туспа маннык туох курдук оҥорбуттар этэ. База. Прямо круглогодичный. Онно туспа дьоннор били банкет оҥороллор, туох эрэ тэрээһин оҥороллор уонна кыһыннары сайыннары үлэлиир гына. Оннук буолуон наада, потому что затраты должны быть эффективные. Вот. Ол буллаҕына туох буллаҕа дии, именно уже национальный олох, каноническай сахалыы архитектурабыт. Онтон аныгылыы куоракка нэһилиэккэ сахалыыбытын хайдах сайыннарыахха диэн вопрос постоянно тахсар. Ону именно ти билигин дизайн-код иҥден ол иһин таһаара сатыыбыт. Биһи туох атыннаах буолуохтаахпытый? Например, куораппыт билигин бу атын куораттартан улахан туох да туспа көстүүтэ суох буоллаҕа дии. Ону ти отдельно объекттар бааллар, архитектордар постоянно инникин биир үчүгэй бай идея биэрэннэр, онно манна киллэрэ сатыыллар. Только үчүгэй били хадere наһаа совсем олох бартын сахалыы тутуох диэтэххэ эмиэ тоже как-то неправильно курдук. Именно поиск идентичности в современном диэн билигин мин, например, бэйэм личный көрүүм диэн Япония игин курдук буолуохпутун хөп этэ. Например, Япония олох ынырык технологичный, ынырык аныгылыы архитектура диye. Ол гынан баран үчүгэй баайды именно японскай стиллера ханнык баҕар аныгылыы объекка тахан кэлэр. Вот, вот этот поиск это долгая история. Постоянно били Креативный таланнаах киһи Ох, аны өр история, например, это должно созреть. Биһиэнэ блин пока буквально баран иһэр. Сахалыыны сэргэ, ураһа, күрүө, формабыт били наһаа буквальный. Ону барытын архитектураҕа хайдах күн тура-тура сэргэ курдук уруохпутуй, хайдах күн тура-тура ураһа курдук уруохпутуй. Например, атын дойдулары ылан көрдөххө, били история развития архитектуры адьаха уһун киэҥ. Столетия, тысячелетия. Например, храмовая архитектура европейская – это отдельно. Средневековые города, отдельная эпоха целая сложилась, и вот они, онтукаларын олох тутуһан барах дии. А как у нас должно сложиться, если у нас профессиональные архитекторы саха, саха да? Бастакы архитектордар появились только вот в советское время. В советское время. Времени-то еще совсем как бы чуть-чуть. Ол иһин буолна биһиэнэ били в основном типовое строительство, в основном биир көрөн үтүгүннэрэн иин оҥоробут. Ону били биһи өбүгэлэрбит, биһи ол урукку били культурный генотиппытын хайдах гынан сайыннаран билигин Сейчас время хорошее, именно билигин кэмҥэ эдэр ыччат адьахайын Түргэнник барыан сөп. Түргэнник барыан сөп. Именно, ага, чуть-чуть түргэнник. Он именно эти блин дизайн код диэн это как бы хадыр туспабайтык ааҕылар дии сахалыы буотах курдук. Дизайн код диэн код диэн тылаһаам сүрүн. Дизайн диэн били тас көстүүтэ, ото код диэн именно содержательное. Биһиги идентичностьпыт биһи саха норуотун курдук биһи туох кодтаах буолуохтаахпытый? И как этот код найти и отразить в современном пространстве ол боппуруоһа буоллаҕа дии. Ну, постепенно тэһин тахсан иһэрини. Билигин хотя бы өйдөбүлбүт баар. Сахалыы обязательно баар буолуохтаах, сахалыы бэйэбит направлениетын булуохтаахпыт, сахалыы тыыммытын киллэриэхтээхпит диэн баар. Ону тутуһан үллэтэхпитинэ иһин биир сайдыы бар ылыллаҕа дии. Это правительствотын оннук задача турар Оннук задача хуох, вообще буквальный задача хуох буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, биһи саха... Ограничивайдан биһэр диэ. Ага, ограничивайдан биһэр. Вот. Например, саха хэригэр сахалар эрэ олорбот буоллахпыт. Хим мир биһи, во-первых, в составе России, во-вторых, полнаңарда сүүстэн тахха национальностаахпыт дии. Ону, били, дьон ыйыталаһар, допустим. В основном ити туохха көстөр дии храмовый комплекстарга. Дьэ буддийскай храммыт бар, армянскай церковь бар, мечеть бар, ото сахалыы итэҕэлбит дьиэтэ хайдах буолуохтааҕый, туох буолуохтааҕый аны итэҕэлгэ киирдэххэ олох туспа сүрүн эмиэ архитектураны тэһэбэстэх, например, саха итэҕэлэ хаҥа сайдаһатыыдьыр. У нас же нет вековой веры. Оннуга саха итэҕэлэ билигин хайысхаларын ырытан көрдөххө, опростаатахха даҕаны хас даҕаны хайысха бар. Адьаха элбэҕэ. Уонтан тахха быһыылаах. Ону маннык буолуохтаах дииллэр, ким эрэ уһуох саха итэҕэлэ маннык буолуохтаах дииллэр. Ону Антон, если вот историю архитектуры брать, это же как раз и есть вот эта вековая, многолетняя история. Там православные церкви, это совершенно другая история. Какие направления? Католическая церковь, евангелийская. Ну, элбэх направлениях была. Но итэҕэл диэн осенен улаҕа туспа хайысха ол эмиэ сайдыыта архитектураҕа эмиэ туспа бэйэтэ влияниета тахсан кэлиэхтээх. Онтон аныгылыы архитектураҕа именно били многообразие культуры. Понятно, что Саха сиригэр биһи национальная республика буоларбытыгар где-то приоритет должен быть, но буквально ыла дьэ отуру дьиэ орнамент оҥорор диэн олох сыыһа. Арай бизнес хайысхатыгар эһиги үлэлиир буоллугут? Госчиновник буолбаккаҕа эрэ. Ханна хайысханан эһи барыа этигит? Мин санаабар эмиэ таһаарыылаахтык үлэлиэтигит дии саныыбын. Оннук толкуйдаан көрбүккүт? Толкуйдаан көрбүтүм, ха, онно урут вообще дьарыктан арыттаҕым дии. Иһин биир бэйэм сферабар кыратык били бэйэм проектнай эйигин оҥороммун тэринэн үлэлии сылдьыбытым. Онтон билигин мин саныахпар ити наһаа үчүгэй маркетинг диэн ыарахан баай дии этэргэ. Например, мин билигин тиэдэр ыччаттары көрөбүн дии. Биһи сквозной проекттарбытыгар урбаанньыктары кытта ти үчүгэй баайдык места отдыха, досуга, общепит дьарыктанабыт дии. Мин оннукка наһаа үчүгэйдик даже үлэлиэх иһин хадыры туохтар планнар бааллар ылсыам этэ потому что например эти этэбин дии биһиги общественное пространство диэн тас эрэ үттэ буолах буолла бу биһи олоробут например бу ми общественное пространство иһигэр олоробут манна киһи бөҕө сылдьар бу комплекска манна мероприятие бөҕөтө барар ол ону именно ти продвижениетын ис тугун наполнениетын ити социокультурное программирование диэн хайысха бар дии онно эмиэ туспа бизнес направление курдук оҥорон үчүгэйдик үлэлиир ыччаттар олох туохтара обороттара быдан улахан буолан тахсар. Онно, например, оннукка игин хадирэ тардыһар курдукпун. Баҕар туох эрэ, например, эти биһи хайысхабытыгар Москваҕа туох диэн баар? Институт медиа-архитектуры и дизайна «Стрелка» диэн киирбитэ. Эмиэ 13 сылаахха хаһан даҕаны били архитектордар үчүгэйдик мустан, дизайнердар, художниктар мустан кэпсэтиэр да иһирдэр оҕо эбит. Ону Москваҕа кып-кыра храм Христа Спасителя утары где-то гаа аҥаара сир быһыылаах. Онно маннык кып-кыра объект туппуттара. Онно бу именно аһаҕас пространстволаах, амфитеатрдаах, чуба лекционный образовательный программа оҥорон, бар оҥорон, ол барга буоллаҕына не просто люди приходят пить, а приходят общаться именно на тему вот нашу профильную дизайн, архитектура, медиа. Андрей Гучей, это бизнес-проект. Тот, кто туда вложился, сейчас богатейшие люди, потому что еще тиражирование пошло. Инник курдук дигинен наһаа блин кыра да нэһилиэктэргэ инник объекттар, урбаанньыктар үлэлиир сфералара наһаа киэҥ. Онно үлэлэһэн, ону сайыннарарга, мне кажется, никаких ограничений. Чаба архитектура боппуруһун арий түмүктээн эрэххэ, манна бу үмүрүтэн маннык вопрос үөскүүр. Архитектураҕа ханнык сүрүн проблемалар бааллары билигин? Биһи саха сиригэр үчүгэй били туохпут суох. Фундаментальнай Хэбискэ кэмҥэ комплекснай институттар була. Ити эттибит архитектура диэн архитектор бэйэтэ хаһан даҕаны үлэлээбэт. Архитектор диэн часть процесса проектного. Онно оннук улахан технически не хватает били базы например, изыскательской сирин үөрэтиэххэ наада. Аны буоллаҕына техническая именно инженерная часть, конструктивная часть, технологическая часть. Онно специалистарбыт олох крайняя нехватка эмиэ. Архитектураҕа же курдук. Бастакы. Иккис проблема. Иккис проблема уже управленческой туохха эмиэ архитектордар тиийбэттэр. Например, биир даҕаны архитектор депутат суох, биир даҕаны губернатор архитектор суох, биир даҕаны даже мэр архитектор суох. По идее, например, эти застройщиктары көрөбүт типа на куоракка, да? Если во главе строительной компании стоит архитектор, совершенно другой приоритет. Если во главе города где-то встанет архитектор, в России это глобальная проблема. Россия Даже в Государственной Думе нет ни одного архитектора. Тогда как пробивать и как защищать интересы города, интересы людей? Это большая проблема. Үһүс доверия не хватает. Людям нужно уметь доверять профессионалам. Например, эти урбаанньыктар эти доверьтесь архитекторам, и развитие пойдет совершенно другим путем. Эти, эти проблемы. А как вызвать доверие? И эту проблему надо решать, может быть, именно выходом вот в такие пространства, большим широким освещением, информированием, вовлекать людей в архитектуру. Это проблема большая тоже. Дьокуускай 30 сылынан. Наһаа дьиҥинэн туох дииллэрий? Вопрос, который всегда задают. Баҕараргынан уонна реально хайдах буолуон сөбүй диэн. Ыарахан бай вопрос. Ыарахан. Киһи барыта вопрос берер дьиҥинэн биһи баҕарарбытынан билигин, например, этим дети мастер-план оҥордубут дии. Олох туспа көрүүлээх, наһаа үчүгэй, самобытный, уютный уонна комфортный куорат буолуохтаах буоллаҕа дии. А время расставляет свои приоритеты. Сегодня вот одни какие-то видения, завтра другое. Сложно сказать. Онно технология сайдар буоллаҕа дии. Например, сложно предсказать, что будет в технологическом прорыве через 30 лет. Баҕар урут били учеба монорельсы диэн мечтай диир Например, эти Табагинской мыстан на Кангаласской мыска сделать монорельсы, и все, и такой скоростной транспорт пустить. Ну, это как бы такие бли, футуристические идеи. Оннук идеялар всегда должны быть, чтобы планировать. Биһи былырыын Дубайга баран оннук туохтары көртүлээппит. Например, Беларусь сейчас производит очень хороший транспорт, именно воздушный. Почему нет? У нас дороги как раз маннык сирбит маннык ти. И если технологии позволят делать дороги наверху, это бы решило бы все проблемы вообще. Никаких пробок, никаких проблем вам с вечной мерзлотой. Но это вопрос времени. Дьиэ кэргэн кытта хайдах бириэмэ атаараҕыный? Выходные бириэмэ буламмын, икки уоллаахпын, чөбай сиэннэрдээхпин, хаамый кинилэр били туох булахтара дии. Киһини олоххо иһин биир чугас дьонун хаамый. После сначала жизнь, своя семья, потом работа. Бастакы плаҥҥа иһин биир оҕолорун чугас дьонун буолаллар. Ол иһин обязательно время нахожу, олох типа выходным биир оҕолорбун кытта көрсөбүн. Он ежедневно, то в ежедневном режиме, как у всех им общение барар платье. А так, например, понятно, что маннык үлэҕэ сылдьан били бириэмэн тиийбэт игин. Ону сиэннэрбин ылан көрдөххө, наоборот, даже үчүгэй курдук. Наһаа үөрэллэр, кинилэргэ курутун бырааһынньык. Мин кэллэхпинэ это кэтэһиилээх, үөрүүлээх буолан били. Может быть, даже это и проще с точки зрения создания микроклимата в семье, потому что оҕолорум олохторугар били бэйэм тугу дави гыммаппын, бэйэм киирсибэппин, наоборот, навязывайдаабаппын, наһаа ол иһин принимаю все, как они живут. И это главный принцип в семье. Оннук эбит. Ити мудрый советами ылыныахха Кэлин мен барга дьахатииннэ. Онтон хайдах бу барытыгар иһиги бириэмэ булаҕатый үлэлиигит Полный объем үлэлээххит уонна успейдаан бу блогердыгыт ти Инстаграмҥа. Эти сырдатыы үлэтэ эмиэ элбэх элбэх бириэмэни эрэйэрэ. Элбэх бириэмэни эрэйэр. Онно дьиҥинэн олох тиийбэт ити именно этэмин ди сырдатыы үлэбит тиийбэт ол иһин Бу кэлэн олордоҥ Бу кэлэн олоробун онно эһиэхэ махтанабын. Именно билигин ити этэмин ди амбассадор городских изменений диэн аата ыарахан баайгынан баран именно дьоҥҥо тириэрдиэххэ наада. Потому что дьон баҕатын түмэн бииргэ сайыннарарга киэҥ маннык эйгэҕэ тахсыахха наада буоллаа дии. Ону мин, например, ол мин биир успейдааппын, дьон били оны атын баайтык восприятие бар. Ол иһин бэйэм лично хоруйарбын сөбүлүүбүн. Например, хорох били руководителлэр пресс-службаланнар, дежурный баайтык ыталлар. Ону Дуһатоһох. Аха, дуһатоһох. Бэйэм, например, лично хоруйдахпына, быдан тиийимчи оҕуспулар, онно прямой сразу туох тахсар була контакт. Бэйэн тугу толкуйдургун хуруйаҕын, очо дьон эйиин оннук воспринимайдыр. Ол иһин иһин биир бириэмэ булаһаттыыбын. Киэһэ хойут да кэлэрбин, түүннэри онно хороҕор запрещеннограммныыбын, телеграмҥа тахсаһаттыыбын. Аны билигин еще вот эти ыарахан баҕайы дии как-то было. Фейсбук наһаа үчүгэй Самый профессиональный инструментым дьиҥинэн Фейсбук этэ. Тоҕо диэтэххэ, Фейсбугунан туһанаммын туох баар Россияҕа эрэ буолбакка эрэ этитэбин дии тас хайысхаҕа ынырык элбэх зарубежный коллегалар булаттаабытым. Потому что онно профессиональное сообщество курдук именно ти вообще сила соцсетей ынырык күүстээх. Онно абсолютно в свободной форме можно было найти контакты, задать вопросы, найти поддержку. Онон хаяммын туһанаммын ити Россияҕа уже дьэ хабира хамсааһын тахсыбыта. Адьахайын билэллэр, ону били туохтарым коллегаларым соһуйаллар этэ дии. Хайда Москваҕа тиийдэхпитинэ, урут били биһи коллегаларбыт интернет иин суох кэмигэр вообще хайдах хэбээсиин олохтууллара бу ыарахан баа буолуо дии. Ону тойоннор дьэ тиийэннэр, кэпсэтиһэн, туспа переговор оҥорон игин ыарахан баа дии. Онтон билигин билигин кэмҥэ быдан чэпчэки. Ону ол Москва тиийэннэр, хайа Ирина хайдах Иринаны бар Москва билэллэрий биһи. Профсоюз архитекторов России, Минстрой Российской Федерации, гинче барыта оннук буоллаҕа дии. Билигин ти дом РФ-тары улахан институт развития үлэлиибит. Оны даже ти мастер-пламмыт оҥоһоллоругар Фейсбугунан кэпсэтиһэммит хаччы көрүллүбүтэ. Например, Антон Финогенов диэн билигин зам генерального директора Института развития Дом РФ ким Мутко заместителя. Ону били эмиэ үптээх хаччылаахтар, ону зам генерального директора буолбутар бэйэтэ проектировщик, архитектор проектный институттаах этэ. Ону иһин кыратык билсэр этибит, ону чөпүтэ клич быраҕар. Регионнар бу мин зам генерального директора болум. Блин, вообще наһаа аһаҕас политика власти открытость буоллаҕа дии. Үчүгэй баай, ону хуруйбута, он сразу биһэ мастер-план баҕарабыт, онно үп-харчы көрүллүө дуо диэн. Бүттэ. Сразу кэпсэтиһии барбыта. Онтон Москва тиийэн как раз көрсөн, кэпсэтиһэн, уже главаттан уже проект письма хуруйан, Муткоҕа ыытан, поддержка буламмыт, инник хамсааһын тахсар. Ол иһин именно маннык били соцсети диэн дьахай туһалаах эбит дии саныыбын. Онно бириэмэ иһин биир барыахха наада. Как бы ни был ты занят, это очень важная история. Эйигин хорсун, уонна туруоруммут сыалын ситиһэр киһи диэххэ сөптө. Пробивной диэххэ нууччалыы. Оттон хөп буолуо, потому что этэбин диэтии биһи проекторбыт өр баҕайы бараллар. Ону, например, можно опустить руки, можно забыть и сказать, ну, не получилось, не получилось. Именно били системно задачаҕын туруордахха, хорсуннук баран иһиэххэ надо. Уонна постоянно системно поднимать вопросы хөп буолу диһаныыбыт. Кэрэ аҥаргын булаа диэн бу госслужащий булаа ди тениэхэ да. Төһө ыараханый үлэлииргэ үксэрэ барыта эр дьоннор булаа. Билигин да ыарахан. Дьиҥинэн билиҥҥи аныгы үйэҕэ оннук гендерный еген вопрос суох буолуохтааҕын курдук этэ. Огом иһин биир тахсар. Иһин биир, например, больше усилий им надо. Аны восприятие эмиэ араас соҕус. Хотя, конечно, время меняется, но сложно. Есть сложности. Он эмиэ туспа хайан халыахха надо, мне кажется. Абстрагироваться надо. Не обострять, не углублять. Ну, столкнулся ты один раз с какой-то там проблемой, да? Ну, бывает, а что? Просто нужно это в себе немножко зажать, все, и работать уже по-другому. Постоянно оннук туохтаахпын, например. Ону бэйэҥ хаһа олордоххуна, дьэ миигин обижают, иин диэтэххинэ, как ты будешь двигаться? Конечно, да. Туу кэпсиигин оннук барар ба? А так кэрэ аҥардар конечно, иһин биир оннук баар. Эр дьон олох көрүүтэ атын, биһи кэрэ аҥардар көрүүбүт атын. Ону где-то аһымнатан, где-то наоборот күүһүрдэн, бэҕэр били мужской чертааҕын иһин эмиэ эмиэ наада курдук воспитывать. Тэҥҥэ кэпсэтиһэр гына. Ону ыарахаттардаах. Аты дьиэ кэргэҥэр бигэ төрөөбүт бар кыргыттар быһаатыгыта? Бар кыргыттар аха. Онон более мужественный оскун да? Алатта? Меник паҕайытым кыраһыдьан. Биһи папабыт миигин били именно уола хоох буоллаҕа дии. Хамы мениктэрэ, хамы энергичныйдара мин быһылааҕытым. Ол иһин хайдары кыра дьахпиттан инник именно такой характер боевой немножко. Не то чтобы прямо мужской, но боевой. Итиэн итерин курдук хорсун, хытыы, түргэн иин аҕабыттан наһаа элбэх албытым быһылаах. Хантан күүс ылаҕыный? Хантан байаҕыный? Ти бүгүн ровно Уопсайынан эдэр ыччаттары кытта бииргэ сылдьан киһи энергияны наһаа хайыыр эбит. Аккумулируйдуур да. Аккумулируйдуур уонна били үчүгэй баҕайы. Постоянно бэйэбэр даже били туруорабын дии. Например, хаастаах коллегаларым миэхэ били хайдах биһиитин истибэххин, биһи опыттаахпыт, быдан көрүүлээхпит, билиилээхпит, эдэр ыччаттар тугу да билбэттэр, тугу даҕаны өйдөөбөттөр, кинилэр хантан тугу үчүгэй оҥоруохтарай диэн этии бөҕө киирэр. Онно мин ким биир эдэр ыччакка ставка туруорха наада. Ол иһин ити туохтуубун дии университекка эмиэ университекка даҕаны аграрнай даҕаны институтка ти арктическайга даҕаны иһин биир преподтыыбын. Тэһэннэн элбэх тик эдэр ыччаттары кытта тэҥҥэ сылдьаҕын, хадир оннук энергиян элбэх курдук. Уонна биһи сообщество үчүгэй, творческое были креативное сообщество үчүгэй положительная энергетикалаах. Постоянно инники көрөөһүн диэн буолар. Оннук быһылаах энергия били инники көрөөһүнтэн. Например, дьоннор били ханаалара түһэн хаалар паха, чэ олохпут бүттэ, туохтаҕын интириэһинэй хоох иһин диэн онтон энергиялара сүтэн хаалар быһылаах диэн көрөбүн дии. Мин хаастыы дьоннор, например, онтон иннитин көрөр, үчүгэй баай бээлэрэ, даже хаастаах дьоннор наһаа үчүгэйдик туохтарын булбут буолаллар дии. Чэ даже ол пенсия таххан бараннар үлэлээбэттэр. Ол гынан баран бэйэ туспа хайысха булан, тугу эрэ энергия буланнар наһаа үчүгэйдик үлэлии хамсыы сылдьар буоллар. Ол иһин биһи хайысхабыт наһаа үчүгэй. Энергия через молодых, видимо, что ли. Он аны оҕолорун, семьян биир энергия берер. Спорт, кстати говоря, Максим. Спорт энергия мин физически вообще ыарахан кэмнэргэ маннык били киһи олоҕо хин биир маннык була хаһан даҕаны маннык олох ровно барбат маннык да барбат хин биир спиралевидный буолар ону именно хаам ыарахан кэмҥэ просто таххан стадиоҥҥа сүүрэр идэлээх просто таххан сүүрэҕин все плохое забывается пошел на тренировку пропотел энергией подпитался спорт в жизни человека это наверное вот такая третья составляющая семья работа спорт активный образ жизни вот это энергию дает Туох эйигин долгутарый? Ох, долгуйарын диэн чугас дьонун биир доруобуйалара, үлэҕэр буоллаҕына улаханнык оттон киһи объять необъятное же невозможно. Например, ой, тугум эрэ хатанымаары гынна диэн, конечно, долгуйаҕын, но не сказать, что это прямо гложет и там из-за этого. Хим биир бэтим долгутуу диэн ыарахан ба вопрос дии. Так долгутуу ол үлэҕэ аныр элбэх вопрос буолла долгуйарын быйыл кииримээри гынна ол объекпыт кииримээри гынна диэн биир долгутуу буоллаҕа дии. Онтон үлэҕэр, например, бу проегы пробивайдаабатын, бу идеябын вовремя үчүгэйдик тириэрдибэтим диэнтэн игин долгуйуохпун сөп. А так оттон улахан долгутуу проект проект долгутуута була. Проекттарбыт киирэ хоннор, түргэн оҕостук реализациялана хоннор, куораппыт, дойдубут сайда охсор буоллар диэн. Түргэнник түргэнник сайынным диэн. Ол долгутуута. Баҕа санааларын. Баҕа санааларым ити анараа үс тоххар тиийэн хааллыбыт дии. Үс Үс тохтутер. Кыһалҕалар бутер. Кыһалҕа курдук. Баҕа санаам диэн кыһалҕа тулааһына буоллаҕа дии. Например, баҕа санаам диэн архитектордарга үчүгэйдик тэбис-тэҥ үлэлэһэн, доверие биэрэн, тэҥҥэ үлэлиэххэ наада. Дьон хайысхатыгар архитектура тиэппитин курдук барытыгар туһалаах. Эн кыра дьиэ да туттар буол, урбаанньык курдук кыра объект да туттар буол, эбэтэр тем более улахан объектарга архитектурата суох хатаммат. Ол иһин баҕа санаам диэн архитектордар төлөлөһүн, архитектордарга доверяйдаан, архитектордар точно куһаҕаны оҥоруохтара суоҕа. Сотору биир ыйынан дии премия эйгэ буолаар турар дии. Ити туһунан кылгастык кэпсиги. Онон ити туһунан биһиги Ирина Дмитриевна кытта, уонна архитектура хайысхатын кытта биһиги үлэлээри сылдьыбыт. Баҕар ол иннинэ биир блок тахсыа хайдах бэлэм бара турарын туһунан уонна ол тэрээһин закулисьетын устуохпун сөп мин блок баҕар уонна быһа эфири көрдөрүөхпүт. Ото сүрүн сыалбыт диэн именно саха сирэ хайдах сайда турарын көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ үлэ бөҕөтө барар, ону дьон үчүгэйдик көрбөт билбэт. Например, билигин ханнык улууска туох тутулла турарын ким билэрий барытын. Аҕыйах киһи билэр. Аха, ол иһин били үчүгэй баайдык именно спортивное состязание курдук урукпутун барабын. Дьон бэйэ-бэйэлэрэ көрдөрөллөрүн, улууска улуус аайы туох таххарын, нэһилиэк аайы туох таххарын, города, села хайдах сайда туралларын, ханнык объектарын, онно онтон именно били архитектурная премия буоларын быһыытынан хаамый ордуктарын буоллаҕа дии, хаамый үчүгэйдэрин көрдөрөн, инники Буламмытын ону тутуһан, үтүктүһэн сайдыахпытын сөп диэн оннук сыаллаах-соруктаах мероприятие. Например, билигин ол заречьелар Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар туох тутулла турарын көрбөттөр. Бүлүү бөлөхтөр Мирнайга, например, ити промышленнай куораттарбыт эмиэ араас объект тутуллар. Ону үчүгэйдик билбэттэр. Мин, например, билигин наһаа элбэх командировка сылдьабын, наһаа элбэх куораттары, нэһилиэктэри көрөбүн. Ону ыйыттахха кин олох билбэт буолаллар. Например, Чурапчыга наһаа үчүгэй эти по программе расселение ветхого жилья дьиэ тутуллубут билэҕит то диэтэхпинэ даже биһи хайысхабыт билбэттэр. Что уж говорить о широкой публике. Эбэтэр буоллаҕына ханна эрэ хоту үчүгэй баабыйа киирбитти кысыл сыыр оскуолата реновация буолбутун билигин туохха таһардылар дии информационный полеҕа ону даже иһин билситэ көрбөттөр дьоннор кыһыл сырга школа ремонун көрдүгүт да хайда оҥорбуттарын билигин школа ремоннарыгар элбэх баахаччы көрүллэр дии а как надо делать бэҕэһээ ти бу егынга тугун таһаарбыттара ону били новостной лентаны эмиэ үчүгэйдик киһи барыта көрбөт буоллаҕа дии тем более профессиональный круг аны икки хайысхалаахпыт показать практики профессиональному сообществу, то есть на, к чему равняться, на какие стандарты нацеливаться и как менять проекты, да? Онтон иккис направление буоллаҕына киэҥ эйгэҕэ таһаарааһын диэн. Дьон көрөн баҕарыан наада. Оо, сунтаардырга наһаа чуйпут, тоҕо биһи маннык тутуллубатый диэн. Көрөннөр, ырытыһан баҕараннар запрос оҥоруохтарын наада. Ити икки хайысханан үлэлээтэхпитинэ, чону били встречный движение таҕыстаҕына олох атын туох тахсан сөп. Уонна били именно республикабыт сүүс сылыгар опсанын хайдах киэҥ масштаб преобразование көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Куораттарбыт, нэһилиэктэрбит хайдах сайда туралларын. Денис Викторовна махтал мин подкаст барыдьыттаабыккар. Уонна баҕарабын эһиэхэ өссө да тэтимнээх, айдарыылаах, таһаарыылаах үлэлэри, үчүгэй интэриэһинэй проекттары, уонна үчүгэй заказчиктары, уонна туох били эппиэтинэстээх подрядчиктары диэххэ. Эйиэхэ махтаал, тоҕо диэтэххэ, этэбин дии билигин эһи курдук блогердар, уопсайынан наһаа государственное средство массовой информации буолбаххар киэҥ эйгэҕэ таһарааччыларга наһаа үчүгэй били тиийимчиэ буоллун диэн эһиэхэ махтал маннык ыҥырбыккытыгар подкастка уонна элбэх киһи көрдөҕүнэ элбэх киһи баҕар көрүүтүн истиитин уларытыа уонна элбэҕи баҕарыа төһөнөн элбэҕи баҕарабыт оччонон үчүгэйдик сайдан иһиэх буолаат. Спасибо. Күндү көрөөччүлэр, болҕойон көрбүккүтүгэр улахан махтал. Аныгы биэрлэргэ кэсиэххэ диэри.